Acuk kɔɔr ë dhaŋ baai, acuk dɔm ë mac. Acuk nhiaar ɛn baai, baai abuk looi ë galam. Acuk kɔɔr ë dhaŋ baai, acuk dɔm ë mac. Acuk nhiaar ɛn baai, baai abuk looi ë galam. Raan dït ku raan koor buk looi ku baai, moc ku tik, buk guiir ku paanda, acuk nhiaar ɛn baai, baai abuk looi galam. Raan dït ku raan koor buk looi ku baai, moc ku tik, buk guiir ku paanda, acuk nhiaar ɛn baai, baai abuk looi galam. Mɛnh ɣön ë gä, la ɣön ë gä, ya malim la piɔ̈ɔ̈c ë meth, acuk nhiaar ɛn baai, baai abuk looi galam. Mɛnh ɣön ë gä, la ɣön ë gä, ya malim la piɔ̈ɔ̈c ë meth, acuk nhiaar ɛn baai, baai abuk looi galam. Acuk kɔɔr ë dhaŋ baai, acuk dɔm ë mac. Acuk nhiaar ɛn baai, baai abuk looi galam. Acuk kɔɔr ë dhaŋ baai, acuk dɔm ë mac. Acuk nhiaar ɛn baai, baai abuk looi galam. Mɛnh ɣön ë gä të cak cɔk tɔ̈u, acï gä päl, të cak wëëth liu, acï päl. Acuk nhiaar ɛn baai, baai abuk looi galam. Acuk kɔɔr ë dhaŋ baai, acuk dɔm ë mac. Acuk nhiaar ɛn baai, baai abuk looi galam. Acuk kɔɔr ë dhaŋ baai, acuk dɔm ë mac. Acuk nhiaar ɛn baai, baai abuk looi galam. Raan dït ku raan koor buk looi ku baai, moc ku tik, buk guiir ku paanda, acuk nhiaar ɛn baai, baai abuk looi galam. Raan dït ku raan koor buk looi ku baai, moc ku tik, buk guiir ku paanda, acuk nhiaar ɛn baai, baai abuk looi galam. Mɛnh ɣön ë gä, la ɣön ë gä, ya malim la piɔ̈ɔ̈c ë meth, acuk nhiaar ɛn baai, baai abuk looi galam. Mɛnh ɣön ë gä, la ɣön ë gä, ya malim la piɔ̈ɔ̈c ë meth, acuk nhiaar ɛn baai, baai abuk looi galam. Acuk kɔɔr ë dhaŋ baai, acuk dɔm ë mac. Acuk nhiaar ɛn baai, baai abuk looi galam. Acuk kɔɔr ë dhaŋ baai, acuk dɔm ë mac. Acuk nhiaar ɛn baai, baai abuk looi galam. Mɛnh ɣön ë gä të cak cɔk tɔ̈u, acï gä päl, të cak wëëth liu, acï päl. Acuk nhiaar ɛn baai, baai abuk looi galam. mac. Acuk nhiaar ɛn baai, baai abuk looi galam. Acuk kɔɔr ë dhaŋ, baai acuk dɔm ë mac. Acuk nhiaar ɛn baai, baai. Këdiɛ̈n nhiaar ke ke cï jaŋ ka ye mɛnh Ruweŋ Padaŋ, Muɔnyjäŋ ku bï rɔ̈ wun dït cï nööm Ruweŋ na, ku këc gɔn piŋ ë thiɛɛn bï rɔt dɔ̈ɔ̈ŋ wek. Këdiɛ̈n nhiaar ke ke cï jaŋ ka ye mɛnh Ruweŋ Padaŋ, Muɔnyjäŋ ku bï rɔ̈ wun dït cï nööm Ruweŋ na, ku këc gɔn piŋ ë thiɛɛn bï rɔt dɔ̈ɔ̈ŋ wek. Këdiɛ̈n nhiaar ke ke cï jaŋ ka ye mɛnh Ruweŋ Padaŋ, Muɔnyjäŋ ku bï rɔ̈ wun dït cï nööm Ruweŋ na, ku këc gɔn piŋ ë thiɛɛn bï rɔt dɔ̈ɔ̈ŋ wek. Ë jɔl liam nïm wël dhiath thany atɛ̈ɛ̈r bï tɔm ɣɔ̈ŋ nïm, ka cä päär ɣɔ̈ŋ de wun Ruweŋ gam mɛnh kuɔɔk wun dït ë diaanda rɔ̈. Kuan nïm ke nyaŋ ŋa wun ke rial agany ke lë thok tuŋ thok bï biöök aa. Wek cï ke lim, wek cï ke loor. So ba miɔc lɔ̈ŋ, ku bï program da bï jɔk. So fursa da gum, fadhal abun. Col cï wok col në yïn, yïn Bɛ̈ny pïïr, alɛc ënɔŋ yïn Jɔŋ Luɛɛr. Yïn thiëcku Yakoba në wël bï wok gɔl në yïn, yïn Yecu Kërtho. Ku tök bï wok thöŋ në yïn, yïn Bɛ̈ny pïïr. Ënë lon kënë Yecu Kërtho tɛ̈ɛ̈uku në yï cin, yïn Wä wën athiëëi, yïn ke lëuku në luɔi cï cɛn ë yïn. Kɔckuɔn bï luɔi gɔl, ku tök bï wo tök, ku kɔc cï bɛ̈n, ku kɔc ŋɔɔr ke tök kueer, jɔt kɔcku cök, ku tiɛ̈ŋ kɔc kedhie, bï Jɔŋdït wun athiëëi, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Shukran, abun. Jiɛɛm gɔl ŋoot ke lɔ. Taban, wok cï bɛ̈n, ka të cuk piŋ, wok cï bɛ̈n pial. Ku ade kɔc kuc barnamij looi baai në kööl kënë. Rin ka wun thɛɛc ke kueen, tëde raan thɛɛc ŋoot kïc bɛ̈n, lë ba ŋoot nyakic. Na raan cɔl Diäär Deŋ Ralei. Ku raan bɛ̈n, buk bɛ̈n wɛ̈ɛ̈ric, ke looi paan Kuɔl Mijak ë kööl kënë, ye paan Manyariäŋ Kuɔl Mijak. So raan ben buk bɛ̈n wɛ̈ɛ̈ric ke tɔ̈u, ɣo wan määth Can Yeleŋ Aguer. Ku thiɔ̈k yïn, yïn wëët. Thiëëc Nhialic pïïr. Lec ku Nhialic. Yen kueer baai wek cä ke loor yïn Nhialic. Yen wek cä ke luɔi welcome baai tënë. Rin raan luɔi këde baai tënë, ku jal rin ke wut. Yen an cï piɔ̈u miɛt apɛi can kɔc tïŋ ke cï guëër, ke guëër kënë. Ye kë dït miɛt piɔ̈u apɛi. Yen kai. Yen ba gɔl rin kï. Në raan cɔl Can Mielek, Mielek Aguer. Në raan baai tënë. Yen kai. Ba lɔ këraŋ yic. Taban a yök piny acuɔl wok cï time ya luɔi weth, abuk kek a luɔi cï ku kɔc bï wok bɛ dak lɔŋ mec. Yen ka ku kɔc bï jam a yök juëc kë apɛi. Yen kai. Yen kë ban bɛ̈n thïn, ke introduction, can kɔc cïk bɛ̈n, alë bï kuc ke luɔi wok de kööl en cien cak lɛ̈k yïn telephone yic, ka de kaŋ en guiɛt dït ke miɛt wun thok. Yen kai, lë bï jɔ wɛ̈ɛ̈r yic wek, lë thɛɛr raan jam kë ŋic cï ben a jiɛɛm, yen kërë jiɛɛn kɔ̈u. Yen kai. Kë cït kë cï wok bɛ̈n ë kööl ë looi, kuan raan cɔl Kuɔl Mijak, ee kërë miɛt piɔ̈u, kën looi ë kööl ë. De mɛnh raan cï tiam wan kuɔm puɔ̈u, en cɔl Tiɔm cɔl Tiɔp. So en kï kënë raan ku yen, abuɔt jɔt abɔ̈. Yen kai, de raan ku yen. En kan looi wok këde köölë. Yen raan cɔl Tiɔp, ke bɔ̈ Kenya ënë, 2013. Ënë bï yen tënë. Ënë cï wën gaat ëbɛ̈n gɔl cök, paanden cɔl Eldoret. Ë gɔl cök school ɛn cɔl Border Farm. Yen acï bɛ̈n gät tɛ̈n wën la kaat class 7, ë juɔ bɛ̈n jäl. Ku jɔ bɛ̈n la gät lɔŋden cɔl Kitale. Yen wën cïn bɛ̈n lɔ tɛ̈n, acï bɛ̈n la nyuc wën ë bɛ̈t. Yen wën cïn nyuc wën ë bɛ̈t tɛ̈n, acï bɛ̈n tiɔm pɛɛi, acï bɛ̈n bï kërë, acï bɛ̈n bï 381. KCPE acï bɛ̈n baai tɛ̈n. Wën acï bɛ̈n aa kë yïn miɛt piɔ̈u tɛ̈n, lakin acïn kë cɔl looi. Ke jɔ guɔ gueet bï kuan thou form 4, ku jɔ miɛt piɔ̈u guɔ bɛ̈n man nɔm wei. Ɛn ka yen acï cïn bɛ̈n nyuc tɛ̈n, acï bɛ̈n jäl wën de paan ɛn cɔl Meru, ɛn cïn bɛ̈n la tïŋ school tɛ̈n, acï bɛ̈n la yök school tɛ̈n, ku jɔ gät tɛ̈n. Wën cïn la nyuc tɛ̈n, acï bɛ̈n la nyuc wën kërë wën 12, cɔl form 4 kënë. Acïn bɛ̈n la bï grade A, A minor. So, so yen ke këdït miɛt piɔ̈u, kënë looi këde ëköölë, pan raan cɔl Kuɔl Mijak. En kai. En ë cuk en bɛ̈n tak wän kɔc family, cï raan grade dït cï de kënë ba cie yï bï can bï raan en yök këdït ago apɛi. So en ë cuk en bɛ̈n tak ago miɛt piɔ̈uda, en ka cuk ba cɔl bɛ̈n. Ku miɛt piɔ̈u ëbɛ̈n man nɔm tök. En ka cï wo kɔc cɔl baai bei tënë. En ka kënë ke loi wot baai tënë. Ku yen, acïn dït ban kɔc ke thïn apɛi. Taban kɔc bï jam, yɔ̈k ajuëckï. En ka, ku të cïn kuïn thaal acie yïn en guɔ cam tök. Ke juɔ, yïn e kɔc juɔ cɔl, ku jɔkï bɛ looi. Tënë cie dhaman guɔ jɔt, kan guɔ jam. Yen kɔc kɔ̈k abäk ke bɛ bɔ̈th, ku kën ke loi wot ka. Yen acïn dït ban bɛ kuɔc ke thïn, ku yen acuk rɔn apɛi tënë kɔc cï bɛ̈n raan cï jäl lɔŋ bei, yen acuk rɔn dït abɔ̈. Ku yen abɛ̈n bï kɔc tɛ̈n rin Nhialic, ku kënë ke tɔ̈u ka. Yɛn guɔ ŋoot ke lɔ, ɛn ka cak piŋ, tënë wän mäth can Nyeleŋ Daguer. Ke looi ëkööl kënë, ke tënë wän mäth Tiɔm Cɔc Tiɔp. Cïn ka cï kueen ëbɛ̈n lɔŋ ben Kenya, ke jɔk wën gaat ë paan cɔl Athɔ̈ɔc Toor. Ku wën jɔk wën thukul, an cï ben jɔ bɛ̈n wän 2013 Kenya. Ku rɔt kɔc ye Usande raan cɔl Joseph Nyɔŋ Kuɔl, ye teacher Toor, an cï ben jɔ bɛ̈n wän Kenya. Ku aye Tiɔm, ye tënë thɛɛr cak en piŋ, agät A minor, which is 75 point. Ye cï gɔ̈t. Ku Tiɔp, mama de tɔ̈u, ku baba de tɔ̈u, ku paan Pariɛŋ ëkööl kënë. Cɔl Tiɔp atɔ̈u, ya mama de, man yïk, kënë cɔl acï gäk, mi jök atɔ̈u. Ku raan bï yen ë wɛ̈l ɛnë, bï yen 2013, bï le thukul yic, bï wec paan mɛnhë Kuɔl Mijak, an cï lɔn jë rek Manyariɛŋ Kuɔl. So kënë, a big appreciation, kën Manyariak, ku ja raan cït Charles Col, kɔc thɛɛr cï kë cïn dɔm, ku gɛ̈ɛ̈r kë raan cït Tiɔp, ku ja kɔc wään ë rɛ̈ɛ̈r piny thukul ënë. Ca jiɛɛm ë lɔt, raan ëbɛ̈n, ë wän mäth, ye nyin ë panɛ̈ɛ̈rden, raan cɔl Tiɔp. Ku raan ëbɛ̈n. Ku cä ke muɔ̈th raan cï guëër ëbɛ̈n. Ba gɔl märkï. Ya wɛ̈t ɛn kɛ̈ɛ̈ckï. Ya bï wɛ̈t ɛn kɛ̈ɛ̈ckï. Ya kɔc ke dït. Ku cä ke muɔ̈th ë Nhialic. Ayok. Kɛ̈i yok tënë, ke miɛt piɔ̈u apɛi. Arë nɔ̈k kë ya lueel man miɛt piɔ̈u apɛi, taban ye ke wɛ̈t, ke tɔ̈, ke juan yïn thaabë, nɛn de miɛt, you know. Yɛn, yïn thaabë na cak yïn ke baai. Akuc ke raan kuc en kaun ke lueel, ke kaai de panɛ̈ɛ̈rden ke yic apɛi. Ke bän jɔk. Tiɔp. En ga, raan tɔ̈ ka cuk ëbɛ̈n. Manë dhaman ba jɔt apɛi. Yen kuëë baai. Alɛc cï bɔ̈ alɛc da kɔn luel tueŋ. Man ka tënë ka tɔ̈. Ë paan Kuɔl Mijak kɔɔr ke raan cït Manyariak, Kuɔl Mijak, në ba kɔn lec tueŋ. Kan cï kën luel kuëë baai. Ke cɔl tik në mïthok. Okay, märkuɔ, ke ke wëikuɔ. Ca tïŋ, ku jɔ wärkuɔ jëk bɛ̈n aa ciëën. Kan cïn ŋe lueel, ma raan kënë yïn baai nhial can bï aa raan muksul. Ca tïŋ, raan alɛc number 2. Ee wul ɛn, Charles Col Tiɔp. Alɛc tënë yen. Ca dek yen ë jɔt cök baai wään. Bï Kenya tënë. Na yök wën nyan käi na kïc cït kënë looi. Cï tïŋ? Ë tök kënë. Ba wek dhuɔ̈k cien, taban, wën thïn kënë. Acïn ba man muɔi rin. Taban ka gɛk. Man mi cɔl cï gäk mi jöŋ Damian. Anda. Wën wa tök atɔ̈ piny ënë, anyuɔl kɔ̈k. Ayuel cɔl Amian cï bɛ̈n. Ke nɛɛrë. Ku wään cɔl mi jöŋ kuɛm kɔc na Amian. Cï wën nyan käi? Kë cï looi ëkööl ëmɛnë, kënë ŋa? Cï kënë paan ru, ku kënë Junub Thudan, ku kënë ru ë. Wo ku bɛ̈n jɔk bɛ̈n ëkööl ë ku wo baai. Akɔɔr bï wot a luɔi support. Mïth thii kuɔn, or mïth kuɔn na kek bäny nhial wo bɛ mär kɔ. Aba lɛc ke ca pɔl alɔ tënë wek. Mïth ake muk, ku ye mär kɔ, ku ye diäk akäi kɔ. Yani, ke töŋ ke piɛth apɛi. Ke cɔl meth cien muk, ke muk këde kë bï looi. Yen en thiɔ̈k. Ɣok rɛ̈ɛ̈r paan ë tɔ̈ ɣɔn. Ɣok dït ë tɔ̈. Rɛ̈ɛ̈r da thɔny. En ga, aka ja kɔc kɔ̈k ja tɔ̈ paan en. En ga, ke gɔl ku tɔ̈. Dhaman gɔl ke nɔn ka ye gɔl piny këde në cɔl Arabi. En gɔl ke, gɔl këde në cɔl Asid. Ye ku gɔl piny. En gɔl ke, ku ye jiëc en ë ɣok piɔ̈ɔ̈c, jiëc në Arab. History lɛ. Ai. So, ɣɔn den gɔl 2005. En je English, thoŋ kawaja bɛ̈n ma, ke raan ë Midira, ke raan cɔl Mijong Kuɔl Ali, nhial ë tiɛɛn tëden tɔ̈u. Ku jɛ wään määr Joseph Nyɔŋ Kuɔl, jɛ bɛ bɛ̈n bɛ̈n ciën wään, ke jɔ baai nhial. Na bï wën gat ajɔl ke lɔŋda cɔl Shuluk. En ga. Ɣɔn cɔk, dhaman cïn en nyiëëŋ an piny ka tɔ̈ form one, dan Junub. En ga ku wo riääk ku wo looi. Yïn ka cï ɣɔn thok bɛ̈n bɛ̈n tënë. Yen an cï thok, në ka cak bɛ bï ɣeek, wën nyan ka cï looi këdï. Ku raan bɛ̈n bɛ̈n. Yen cɔk cï lu suffer apɛi. Ke tän lɛn, pïïr jɔ tɔ̈ ya. Ke lɔŋ cï tëk thïn wën nyan kai, ku ja yen pan tɔ̈, very hard. Ku ka cï ja jek le, it is so much painful. Kë cï bä kën ke compensation. Yani ke en Nhialic en cï këdït looi. En cïn cuɔt. Ya lu cï lu suffer. Kɔc kɛn cɔl well wishers, they have been supporting him. Plan usra cï min tɔ̈ tënë. Në cïn ke ŋuthɛ, ka cïn Gren kënë. Taban Gren kënë, Gren lɛn Canada direct. Të cïn e mac la bä kue marki. You have to go outside, la bï la bic. Ku abï la. Yen man acuk tɔ̈ luaak la bï la bic. Ënda, e bï plan cï bä cïn la bic. Cak tïŋ? So, akë cï bäi kënë wek kuɛɛr paan run, cï guëër ye köölë, akë mïth luɔi support. Mïth cï la bɛ̈n school, dï kë wok ŋïny thïn ku ala bɛ̈n ŋö cï wo yïdï. E kɔn thiëëc e juäny cï la dɔm, awe dek cï la cop. Cak tïŋ, ënë kë tɛ̈n ba thon ke marki. Ku mïth akë yïk detect, akë mïth akë tïŋ, den kë dhal en, akë tïŋ cï la bɛ̈n school. Either taban an tɔ̈ boarding school anan, an kun side Nakuru. Cä la bɛ̈n ba either dek rem ɛn, or thabun cï thok, or cä la cop school fee. Acï wïc bï wok aa yïk discourage. Dek kë thiin tɔ̈ kië maar, au kië tïŋ wär maar, yïk en ku nïm jël. Ka bï school fees abï ke bɛ yök ba bï yök puɔl. Can wo mit won ka cä bï tem kɔ̈u. Cak tïŋ? Ka lɛc tëde Nhialic. Alɛc din tɔ̈ ke ya ke dhɔ̈k kuɔ. En ka cä wɔ tïŋ en tɔ̈ këdï cï looi. Ku wok aa yök majority tɔ̈ rɔt kë thou kɔm bɔ̈ wedï. Acie wut cï ŋɛk, taban acïn këden cï lo celebrate wedï. Në cie ba këden cɔl C plus. Kë C plus mean acï tem kɔ̈u, yïn cï tiam. Wedï, alë bï lo celebrate. Lakin ke käŋ në ke tik. Ku ke cɔl miɛt piɔ̈u, ke kɔc jɔt. Yɛn man tanë an so much painful ka nɛn kë cïn kë cä luɔi en ke wën nyan kai, lakin gift I know. En ka nïŋ tɔ̈ dhadi wun thar around tënë masalan ke yɛn. Ka looi ban en, pa la looi dhadi. Lakin kë cï looi ko lakin. An mit piɔ̈u apɛi. Ke dhar nyan kai, an mit piɔ̈u apɛi kë cak looi. En ka. Yen go dhok ko lo support. Cɔk bɛ̈n bï holiday. Ku de kɔc cï thou form four wok yiic, ku mïth ku baai nhial. Can bï wok aa lo support. Ka yök kɔc tɔ̈, kënë aa la jam, kënë aa la pɔl. Ku jam mïth kai wan pay thou form four, ku ŋur ku lek jam, macï raan cï lony wei, ku kë tiam. Cak tïŋ, kënë tɛ̈n ë ka. Ai. Ku raan cï lu discourage. Raan cï wɔ tɔ̈u ke cï wa, yani, cï wɔ bak. Ku yan an ë lony. School ya yen ka cï be lɔ. En ka, taban piny ke be ruk këdik de. Min akɔl lun yak, wala man, ai ben lun yak. Ku abï thith ku aköl bï bɛ̈n lë miäk. Tɛ̈k dɛ̈ŋ köl yïn col wën kë cïn kë cï yök, ku lë miäk tɛ̈k dɛ̈ŋ piny wël ruɔp piɛth. Cï tɔ̈u, ënë kë tɔ̈u yɛn cï jam jɔt apɛi, mal ënë apɛi kueer baai, ku purtha cäk yek ɛn, ye wan mäth diäärde, shukran apɛi, jam man Nyariak, shukran apɛi le purtha, ku Nhialic bï a rɛ̈k wook, kueer ku Nhialic baai wok yic. Thank you so much. Ayök, awïc buk ë atɛm ë cek ëlë, Taban ka piɔ̈u ŋot Kenya ye këc thök. Na wïc buk atɛm ëlë, taban ka miɛt piɔ̈u ku kɔc kɔ̈k bɛ la thuëëc. Ku bɛ la thuëëc. So, märkï we cï ke lec apɛi, cï man cï Dawut cïn kueen, wek kënë ke kudun, alɛɛc nyuth wek. So, wo ŋoot rɔt gidam, raan ëbɛ̈n, acïn raan nɔm cïn kɔ̈nde, wäär lɛn, ë tiɔp, abï ŋoot bɔ̈, wɔr mi cä aguë. So, stage ë kudu. Okay, yen we cak mɔ̈th. Abun ku ja kaman, ku ja diäär rɔt Mathiu we cak mɔ̈th, ja märkï we cak mɔ̈th. Yen ka, so rin kian cɔl Wɔr Micar Aguer. Yen ka. So acïn dït ba la wɛt zaman, alɛɛc en bï lɔ paan, cït paan brother Kuɔl Mijak, kë ye wën waalë. Ku ja raan paande cït man Nyariak. Yen ka. So kë cï man Nyariak lɔ ku ja support cɛn cïn kony, ë töŋ kë piɔth apɛi. Yen ka. Ku ja wan ma de këde cï looi cï de köölë. Yen ka. So man Nyariak yïn cuk lec apɛi, ku ke proud yïn ku ke wɛ̈tdadu. So as long as ba ënë, ayok cïn kë bɛ amishila. So yïn ya ku ku jɔp yïn forever. Yen ka. Yen ka, tɔ̈ kï kënë, wan math kënë cɔl cɔp kënë wën walë na tök, po ke diɛt paan tök. Min wo mïth thïn akaŋ. So aca ŋic that nɔn ko dhiëth ke tök nɔn wëdhë min jɔt ɣöt piny dït ɣok. Pɔ̈k ko guan thiɔ̈k ko ba tök than ko ba lɔŋë. Yen ka so tiɔp alë bɛ̈n. Ade kë thiin ba looi wan ɣok mïth kënë. Ade kë ye looi. Yen ka so tiɔp alë bɛ̈n lɔŋ thïn yï kɔc thiin na tïŋ lɔŋ thïn. Yen ka. Yen ɣɔn looi nɔn de kë cɔp ɣɔn jɔl ade wan ma thiin tɔ baai tën cɔl ŋɔ, ku ja yen, ɣok ye diäk, yen ka, so ɣɔn ɣok ye la yap tën. Ɣɔn cuk jɔl la yap, so we jɔl la yap, ɣɔn cuk jɔl yap ko be la suk ɣɔn, ko be la lui ka suk. Ɣɔn ɣok cï bɛ̈n ba lui dhaŋ dɛn cɔl Kërɛŋ, dhaŋ dɛn musumar, ë riɛl kënë, dɛn cɔl silik, ë musumar, ë moc musumar. Ɣɔn kë cï ɣot bɛ looi, so acï tiɔp bɛ̈n ku yen wɛ̈t ke man can dhaŋ musumar man cï looi kënë. So dhaŋ an de nɔm planning nɔn ka looi dhaŋ da dil. Dhaŋ ë nak raan. Yen gɔ ke yen ku yen nɔn ke cïn kënë looi wodhie. Gɔ ke nɔn ale bi wo looi. Gɔ ke kalas yen la buk pɔ̈m mina ku ale bi them. Gɔ ke kalas yen adil. Gɔ ke mishila. Ade kërɛŋ, ade masura dɛn kërɛŋ, ë dau bak thïn. Masura dɛn ɣɔn thok dɛn ɣɔn rec kënë. Guia wic bi ku, në thɛɛk de fresh out, de dau ye lɔ. Yen ka, so ɣɔn cï bɛ̈n guia ku ka, ku yen, ku ja wan, wën wan ma cɔl ŋɔ kënë, ku yuk masura. Gɔ guia ŋɔ cï bɛ döŋ tënë, gɔ guia ka shop. Gɔ ku nyɔk kɔ̈k ka shop, ku je nyɔk guëŋ de, ku je masura dɛn, je any kërɛŋ, ku je duɔ̈t kënë nɔm. Gɔ guia ŋɔ tënë, gɔ guia kërɛŋ kë dɛn cɔl kërɛŋ dau, dan dhaŋ. Gɔ ku luaŋ thol, ku wai ku dhëŋ, dɛɛu ku dhëŋ. Gɔ ku luaŋ thol, wai ku dɛɛu ku dhëŋ. Ɣɔn acï bɛ looi, ku looi, ku je dhaŋ, ku jany thau, ku ja nɔŋ musumar dɛn. Musumar cï looi cek. Dɛn ë kërɛŋ, ë talga de dhaŋ ë juɔ thany thar thïn. Yen kë ɣɔn cï bɛ looi, acï juɔ bɛ looi, ku je guic yïn kï ye wɔ, ë dhaŋ kï kënë. Guɔ ya kalas yen aba juɔ looi proof yan. So dhaŋ acï bɛ them yic yan, aba juɔ them yic kërɛŋ, ba them yic. Ku yen ë zaman akɛ̈ɛ̈t tï, gɔ ku juɔ la cath ba thok cien tën. Ade abiɛr kɛn nim, ade lɔŋ ë tuɔl nyuc tën. Ya, gɔ wïc kë tɔ̈ kï kënë, dhaŋ tï ja muk ëlä, ku yen awïc bï miit ëlä, ku ja pɔ̈l. So musumar tï abï lɔ ku je guthar. Gɔ ya kalas yen acïn mishila, jɔ kë lɔ wïc jɔ kë döŋ nɔm cït tën ku ja wä bɛ cuɔt tën, wɛ̈t raan moc dhaŋ. Mën de ja lɔ ku ja looi lä. Lɔ ku la dhaŋ rec, le rel adil. Ku afar raan dɔŋ bï ku thɔŋ talga, lɔ ku le jäl. Ku yen go mum nïm lɔŋ cï talga luɔ̈n thïn, ku cɔl cï rɛɛt ëtɛ̈n, ku cɔl cï lui. Wën thɛɛr go wïc ke lɛth tën anyɔk tën, ku abuk muɔc lɔŋ be, na lɔŋ ku buk tïŋ lɔŋ cie löny. Go ku talga juɔl lɔ ku jɔ ku muɔc lɔŋ. Talga ɣöt bɛ la tïŋ, ku ɣöt bɛ la nyuɔth lɔŋ dït nɔn kë näk ë raan. So yen, talga ë bɛ̈n aɣet. Ku talga cï kën nɔn anak raan dhärë. Yen ka. So yen yï tuɔl ye ku moc dhärë nɔn yok en juɔk wai wɛ̈t ɣok kɔc cie moc. So ë ku them, ku tuɔt ke päär, rel ë riɛl, rel dhaŋ. Yen ka. So ye raan cït kënë, ë raan de nɔm nɔn kuny ba. Yen ka. So ku ë tak apɛi. Yen ka. So ɣɔn cï bɛ̈n bɛ nyɔk looi tënë. Guic kë tök yïn ade dhaŋ dɛn cɔl doshka kënë. Afara. Afara. Acï bɛ̈n nyɔk guëŋ tënë, baai kënë bï na. So yen, acä afara bɛ̈n guaŋ, paan cɔl Athɔny, cɔl tök, raan kuc yen. Afara kï kënë, ë dan, kënë, ë dan doshka kënë. En kï kënë. Afara kï kënë, acï bɛ looi ku lo guɛŋ kënë. Ë coth mashara ku ja kënë, ja nɔŋ zuyut. Ya. So yen kënë, a ɣot bɛ looi ɣɔn. So a ɣot bɛ looi cï raan këc en bɛ̈n a ɣɔc. Ku acï bɛ̈n a gät kɔc guiɛɛr made in Athɔ̈ny. Cï tïŋ, raan ë ŋö cï looi? Acï bï bɛ̈n ke China. So yen ni dear brother Tiɔp wɛ̈t zaman. So yïn cuk leec kɔc ke proud, yïn ku aŋic ku ade ke bï ŋoot kuɔny Junub Sudan ku ja pa ruk ku ruwen. En ka. Okay, thank you. Wär Mica, ku de le gon da le ka de, de wun ŋɛk. Ade raan ya nyin ɔ ka de raan. Ayi, ke kuen wɔ cie ke to pan kɔk ke gok da giga. Ke ben da wan, abe lo approve school ɛn cɔl Athɔ̈ny Primary School. Ɣɔn cï mɛn la, ë tɔ̈ side ë Culu. Yen kɔc tɔ̈ tɛ̈n ɣɔn, abɛ la dï dhaŋ ënë, ë ka cä ba dï looi, ku la röl ɛn cï ca, tëde raan ŋic cï ca. Kënë cï ŋö looi cï dï ë wɔ kuɛn ë rok ë. Ɣɔn yen moc yic, acï bɛ luɛl de dhaŋ cï tïc, paan akë mel. Akï bɛ luɛl bï la dhaŋ ënë abɛ la sa school yɔn, abɛ la sa school yɔn miak. Lɔ wɔ jɔ yiëk ka kɛn thɛɛr yï wɔ ke lueel, ku jɔ lɔ jɔ moc päär ë nɔm. Daŋ ëna bɛ̈n rëër. Ŋɛn nɔm ka. Ɣɔn dɛn cï looi, ë ben mïth aa cï wut bɛ̈n lɔ wäc yen wun wek, aa cï bɛ̈n lec tiɔɔr këdäŋ ë kɔc bɛ̈n la, ë kɔc bɛ̈n muk. Ɣɔn dɛn ku lueel ka la yïn, yïn cä nɔm, yïn kï gɔc ye power can bï na jɔ tɛ̈ dhëŋ, so yen yïn cï kɔc bɛ gɔc nyɔk looi. Lakin man tiɔp, so de jɔ purtha, abï jɔ yök. Purtha wën thɛɛr ben jɔ bɛ tɛ̈ dhëŋ. Plus yen ade këdäŋ ade, ë ben ade këdäŋ cït wën thɛɛr, ë pïu tuɔɔc cït alac kënë. Ë cï thɔ̈ɔ̈k këde, ku kuɔth, këdäŋ kuɔth ëde ye ɣany pan ɛn lɔŋ cïn bɛ Kenya pan ɛn, Dɛr Kuac. Pan ɛn Dɛr Kuac, de raan ŋic Dɛr Kuac ben yï ba diu këdäŋ. Ya, 2009. Tɛ̈n acï ben a looi ɣɔn, ku cïn pïu kɛn cï pïu tuɔɔc, ë ke dɔm ŋɛny ke këdäŋ thar. Ku cïn këdäŋ je riit. Ayen aŋic këde thaban, të ja kuc, ayen këde jɔ looi, ë ŋɛk jɔ ben tïŋ. Jɔ ben a lui pïu ë ben liɛɛr, ë ben in cï ke cï tɔ̈u këdäŋ. Liɛɛr in cï ke lueel, cï ke yï lic, ë de këde cɔl Jumbuk. Ë lueel cï ke cɔl Jumbuk ë lic, ë ben ë pïu dï tɛ̈t. So tiɔp, të len yök purtha, de bï looi thaban acï jäŋ bɛ̈n ënë de ke looi. So raan bɛ̈n ënë baai baan cï man ë Kenya, raan töŋ bï cï man wään Kenyatta. Kënë South Sudan wään, ë Garaŋ Mabiöör thar en, until wään cï kɔc bɛ̈n thïn. So alë bï töŋde, alë bï dɛk bï ŋoot bï looi. Ku week, bäŋ ŋoot läŋ ë tiɔp pɛɛi, cï tuŋ thɛɛr cï kuɛn en, so ade scholarship dɛn wuth tɔ̈u piny Kakuma. So scholarship dɛn kënë, të yïn ë cök yïn ë refugee, yïn cï gat B plus and above, yïn ë luɔi apply for that scholarship. Ade kɔc jäl, Dudi, Panam Bok, acï jäl man atɔ̈u Canada, man jiɛɛm muk kënë, akuen nurse or something like that, en akuen pan Canada. So rial en be tiɔp la bɛ luɔi këdɛ̈t pei. Wo ka kɔ̈k, ë ka kɔ̈k tɔ̈u, especially të ŋic nen mɛnh duɔ dïït, alë bï gat B plus and above, yï kɔɔr kan UN. Rial tën kë la bï lɔ luɔi apply, ku la kë le pan Canada. So ayök jiɛɛm guɔ bï ŋoot ke lɔk, raan ëbɛ̈n, ë mada, ke koke, raan koke tiɔp, mama, man nyɔŋ ë diäk, ma riɛt. So buk ŋuan cin. Akun nɔm wɔ ke leec rin ku wun ku wɔ. Ba anuɔr kɔn keek. Yɛn, an cɔl man nyɔŋ diäk. Ku pan ka ya thïn ne ke panɛɛda. Të cï yïn thiaak yïn mɛnh nya, kë paan wun ke nyääŋ piny. Ɣɛn ane nya wun Aniëk Pajuur. Ku raan can thiaak ke raan ë cɔl Diäär Majɔk. Kuɔ. Pawɛi. Ku jël abɛ̈n mïthkë. Wën të röördë de. Cï jɔ bɛ̈n abɛ̈n ke diäär Ajɔu, acan mi jöŋ na ŋö. Cak adeet man. Ku paan tɔ̈ an thïn ënë, ke paan bï jaŋ da guëc. Ca guëc ke ka Ajɔu ke mïth ke tïŋ tök. Athiɛɛi Bɛ̈nydït. Awään tɔ̈ an ŋɔ̈ŋ ënë, ku Kuɔl Mijak, an ee tiŋ wun, ku Kuɔl Mijak. Bɛ̈n abɛ̈n, ku Kuɔl ke Kuɔl Nyariääk. Nyandeŋ dï jɔc. An ee ke ya koor. Ayï tïŋ. Ca jɔl tɛ̈r week. Ku ba kɔn tɛ̈ we Nhialic, ba kɔn leec. Adï ca dhuɔ̈m man raan. Ku mïthkï acïk bɛ̈n lɔ biic, na wën cï wɔ ke kueen, athiɛɛi Bɛ̈nydït. Mïthkï atɔ̈ mɛn, atɔ̈ US, ku mɛn atɔ̈ Canada. Ku abï lɔ ke lɔ, ku ade mɛn nɔm cä piŋ aku luɛ̈ŋ. Aye, Bɛ̈nydït alɛɛc. Yïn raan ë cɔl Guëër, ca bï cɔl mɛn, ku mɛn wɔ kuɔc nïm mïth. Ke tïŋ kënë aa baai. Kë cï looi, kë diäär yen tiɔm, de cuɔl tiɔp, cuɔl cäli. Cän yï leec, Nhialic cï yï, ke cï kënë ba jam nhial. Ë cï cak tiam wëthɛɛr, ku cïn kɔc cï jɔɔl, ka cuk ŋic, cï na wään ë ɣɛ̈th rɛ̈ɛ̈r piny. Ke cä ŋic, na den mɛnh gät ënë. Ku mɛnh, aŋiɛc wok ke rɛ̈ɛ̈r wään ë gul ɛn cɔl cuɔl tiɔp. Cuɔl cäli. Atɔ̈ Canada, abï ke piŋ ëtɛ̈ɛ̈n. Yïn cï tiiŋdu acïn jal nhial. Tiiŋdu Kuɔl Mijak, Kuɔl Mijak ke mim, ënë la jiël lɔɔr kanitha yuk ke yök, jiël ë ja ŋiiny ëlë. Athiɛɛr Bɛ̈nydït. Ku ajɔ yök këdït ë yiɛl wee diäär man jɔk. Ku yïn amac acan yök, yïn ba yök. An muŋda bɛ yök. A Kuɔl Mijak ba cak bɛ dɔ̈ɔ̈r ɛn a yök cöŋ thɔn. Paan Aruu, ka lɛc, ku yïn, yïn de man yun, yun ŋɔ̈ɔ̈r de biic. Amen. Wɛ̈ɛ̈r, an bï jɔ jam yïn ëkööl bɛ kun ma jɔ kuaŋ nɔm ëkööl. Acïn kë diɛn ba biic. Yïn ca leec, cuɔl cäli, cuɔl tiɔmda. Yïn bï jël wään, kë ye yïn bï la bɛ̈n, kë ye raan ye cɔl diktor, diktor du, ayɔ thith piny paande. Cï bɛ bɛ̈n ba riɛŋda. Mɛn ŋiɛt atiɔp. Ë cök röt. Yïn ca leec rin ku wun ku wä. Ye ŋɔ ŋoot ke lɔ? Dɔ̈ɔ̈k week, ha? Ha? Wek ku yïn cï leec. Mɔk kë cïn ëtɛ̈ɛ̈n aŋɔl ka thii. Ye ŋɔ ŋoot ke lɔ? Kɔ̈k kɔ̈k. Man nyɔŋ diäär cuk dhuɔ̈k nɔm ë lɛc. Löŋ ke liu kueen. Taban ke kɔc dhil Kenya ɣap, ke kɔc. Kenya ɣap kony. Cï ŋuan ë bɛ̈n. Ke dhil Kenya ɣap. So kɔc diäär wään cï ma dɔ̈c ma nya riääk ënë, ke kɔn Kenya tïŋ ë beke. So acïn paan kuc Kenya thïn ë. So kënë yïn cï dhuɔ̈k nɔm alɛɛc, ku jiɛɛm kɔc ŋoot ke lɔ. Raan ëbɛ̈n ë mada. Man nyan kueer wɔɔk, so ye tiŋ wut wɔɔk, tiŋ wut ɣer. Jal rɛɛc ku bɛ̈n la yic ke ka ye piny nɔm lëu. Duku bɛ̈n ye jɔ kɔc pïïr de Kërtho nɔm. Yöŋ ɣɛn ë wël Nhialic nyɔɔl loi nɛɛk ë lëu në luɔi cïn diɔ̈ɔ̈c cïn ye tɔ̈ɔ̈c. Oh, athiɛɛn Nhialic pïïr wec. Acï bɛ lɔ bï akɔ̈l, I think. Paan wän mäth Kuɔl Mijak, kekë man Nyariääk, wun Nyariääk wek cï ke leec ëtɛ̈n. Wän mäth thiinë, ë kekë mïth ye dhaŋ moc ë kï ke run an ë cï la päl riɛl. Acï bɛ̈n ala këde mïth cï dhaŋ looi. Ajäŋ daŋ aye bɛ̈n kɛt wei. Ayen wek cï ke jɔ tïŋ gup ë gup ë jɔ. Wën ŋɔɔk piɔ̈nduɔ̈në muk yic. Kɔc kuan të paan de America, ku kɔc tɔ̈ Cumal, ku kɔc tɔ̈ Egypt, mɛn cïk bäi në, ke wɛ̈t bï meth ke dik looi. Galam gäk kïn, ke wɛ̈t bï paandan ë Junub ajal nɔm nhial. Cie man paandan niɔp ë galam. Ake wok nɔ̈k ëmɛn ku de mɛn cï piöc ë ka bï guɔ ŋic. Acï wok bï bɛ lueel. Kuɛn ka ke wään cï Bɛ̈nydït cien paanda ke riëëk ënën, ke wɛ̈t cïn en kërë ŋicku. Ku jɔku ya lëk Nhialic baai riääk, ku ke nyuuth en, nyuuth en wook. Wään yen weŋ ënë, ku mac, ku purku, ku lök yäk, ku lök mai. Acïn kë ŋicku. Go lël ë kɔckë, abä ke nyuɔ̈th riääk. Yen abï kek nïïm liep. Në riɛm ë piny man, acuɔɔk Nhialic acuk leec, en ka ke cï yï wok cɔl South Sudan, ku en ka ke cï mïthkua gätë, ku en ka ke kɛ̈ɛ̈c alamda ye. Ke miɛt piɔ̈u dït cï tet. Yïn man Nyariääk, yïn cï leec ke tik en ya baai. Tik kuɛ tiŋ Matil, ke ke kɔc cïn kɔc. Ku në ŋa tiŋ cï Matil, yïn ë kɔ̈u dɛ kɔc. Aman akut duɔ̈ɔ̈n cï mat ë cï bɛ̈n ë, lɛcdu guɔ̈p ku piŋde, ku arïïr yïn wek family. Ku kɔc cï mïth bɛ̈ɛ̈i paan ë kɔc ɣer, ke cuk ke leec. Man ade mɛnh wïc gäät, ku acïn kë yök en. Madït cï tïŋ. Yïn wän ma, wok dɔɔc acïn kë buk gam yïn ke Nhialic en buk yiëk yïn bïn la lɔndu bïn en kuany cï. Wek diäär thii kuan Apadaŋ ëbɛ̈n ku paan Aruu ëbɛ̈n. Rëër rëër wek amïth, ë lɛc de miɛt piɔ̈u dït cï tïŋ. Abï dɛ mɛnh ŋic en wadäŋ. Mɛnh en cï la cam ku acï la yök luɔi, ka bï lueel raan wään, yen jam tɔ̈k agat de galam diënë. Abï raan dɔ̈k raan. Ke raan abï bɛ pɛ̈k wei, këdï cï mɛnh wën rɛ̈ɛ̈r yen cin, cï luɔi raan. Ë miɛt piɔ̈u dït cï tïŋ. Yen acïn këdït bän ɣet, kënë ke dukunda, de luaŋda. Na bunada, de luaŋda. Cɔl Jilina nyan Pïïr ke nyaŋ ëdï. Ë wɔ, man kɔc kɔ̈k acï cï bɛ̈n. Yï Col Akuëi, yï Peter Gäk, acï cï bɛ̈n, yï diäär kuan kɔ̈k, wɔ cïn tek ade luɔi luaŋ de Bor. Ku ade luaŋ de Thuɔu, luaŋ de Bär Kadhɛl të tueŋ tɛ̈n ëlä, wuk bum ëlä. Acï wok röt tek. Ku acï kɔc kuan kɔ̈k, acïk la Thuɔu wei. Paan Acol Aŋö. Ka yïn nɔm tïŋ ënë wään cïn en ke ciɛn tem nɔm, ke biäk aa dak wok arëët, acï wok jɔt ëbɛ̈n. Në kënë atɔ̈ biic ëmën wën, kënë atɔ̈ wuöördït. Ke wät cï kë juëc ëbɛ̈n nɛn. Wok cï Nhialic acuk leec, cï nɔn ë dɔc kɔ̈k aa kën nɔn yï man ë biöök, yï man kɔn lɔ kën piɛc bɛ̈n ë wään ë Kakuma. Yï man ka wac kek acuk ë man yïn ë kë tïŋ bï aloi paan Acol Aŋö. Ee kënë, ee lɛc de miɛt ë piɔ̈u dït cï tëk, wek kɔc cï mïthkua gäär, wek diäär thii rëër ë mïthkua wecin, wek cuk ë ŋuɔ̈t lɛc. Yɛn an ke cɔl Acän Akuɔŋ, an nyan Adhiëŋ nɔm alɔr ë kun kuɔt, nyan ë wun ë ŋɔŋ cil ë Mɛɛr Acän. Pareŋ bek tɔ̈ diäär en ë dhïn diäär ka wok ë kɔc ke miɛt beek, ku kɔc ke miɛt wɛɛr cï. Na wään an, awïc bï yan wuɔny gual an, ku yɛn, den kë daŋ nyin paan ë kuɔ wun dït aguel ë Bol, ken amɛn. Den kë daŋ nyin wun aguel, ken amɛn. An cï kɔn jäl. Abï dɛ kɔc la. En yen acïn të dït bän ɣet. An ke mama Jilina Acän Akuɔŋ rin kanitha. An ke man nyan kuer wuɔr. Kir kueth pa Jilin ku. Fadhal. Mama. Yo, pam, pam, pam ki Jilin. Nhialic ade riɛl dït wun ë kɔc kedhie. Nhialic ade riɛl dït wun ë kɔc kedhie. Nhialic ade kɔc cak thɛɛr cï bï nhial ku piny. Tiɛŋkï Bɛ̈nykï Nhialic lec nɔm aciɛth. Thiëëc Nhialic pïïr. Amin. Yɛn amit piɔ̈u apɛi dït abɔ̈. Yɛn ë dɛ cɔŋ. Yɛn ë dɛ cɔŋ rin ke Nhialic. Wek we cä ke muɔ̈th, ke panda. Wek ë ruɛn, ke cä ke muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Amin. Kënë ke këdït në miɛt ë piɔ̈u. Ka kuɔc ka wek jɔ rëëc cït wäk lɛ nan wën ke ku yïn wun abuk wek yök ku wek cam. Ë diɛt ke kanitha ka cie diɛt ke paani. Can këriëëc ëbɛ̈n ke Nhialic wek kɔc kuɔ. Wala de lam diɛt. Yïn mɛnh kɔc de piɔ̈ɔ̈th ke le rin ke Nhialic. Mɛnh acï gäk. Thaari, ku kï ba mɛnh kɔc de piɔ̈ɔ̈th. Ku kï ba mɛnh acï gäk në jök. Jam mɛnh South Sudan. Amin, amin. Jam mɛnh Pariang. Ruweŋ. Yïn cuk leec, ku märkun, yï ya col kuëëth, yïn cuk leec rin ke Nhialic. Ke cɔl mɔk de meth rin apɛi dït apɛi. Col tiɔp, yïn cuk leec. Bï cïn mɛnhku cïn en bäny, ku acï bɛ̈n tɔ̈ ë gäk, ku acï këduɔ̈në ë wïc acï looi, ka lɛɛc. Këriëëc ëbɛ̈n ë Nhialic en ë looi, kɔc kuɔ. Ke cɔl tiam në wën ë gäär, ë Bɛ̈nydït en en gäm kɔc. Ku mïthkuɔn ë tiam manë, ka yök ka likï. Likï ke buk thɔn wek ku ë youth. Abï Nhialic tääu tueŋ. Abï Nhialic tääu tueŋ, Nhialic en ade riɛl. Ku yen ke yïn miɔɔc këduɔ̈n dït. Ne kïc Bɛ̈nydït tääu tueŋ wään ëmɛnë, ë cïn piɔ̈u luɔi liɔi. Ŋa kï cam? Në cie piɔ̈u luɔi ril, ku Bɛ̈nydït acï tääu tueŋ, ka bï cïn gërë në cïn en yök. Ka yök acie riɛl, ke riɛl Nhialic. Awek, acïn kë bï ya lɛ̈k wek ke rïth bäk piɛth ariɛth. Raan de kë thiin naŋ cï baai, yïn cie kuɔny nyuc ku bï lɛ̈k acïn kë ca looi. Kërac ë raan ë këde bɛ̈n looi, ku le wɔ tɛ̈m piny. Ënë cuk ke wïc ku märkun. Can yen, liak në nɔm ye bɛ̈n abɛ̈n, man yïn bï tääu këdäŋ ë diaal, tɛ̈ɛ̈u yïn university, la ku looi nɔm bï dɔk ɣɔk. Ku cï ŋa la ke tääu piny, ke tɛ̈n ke looi ë riääk. Kënë acuk be wïc, ku märkun ë thaar, ku abë piɔ̈u adeet, ago dɛ kë luɔi rɔt, ku dɛ kë luɔi Junub Thudan, ku dɛ kë luɔi ruööny. Kënë, ënë kë buk aa lɛ̈k week. Aka yök acïn dït buk aa ɣet thïn, ke thön en buk wek aa thɔn. Ku jɔl aa wek ë kueec abab acïn dɛ yök thïn. Ke ka bä mat wek, akë mïth akuc tɔ̈ lɔ nïm tueŋ. Nyïïr këde nyïïr abä thɔn wek. Ka wek nyïïr däm piny, ake ka ɣööt ku jakï ya gät, ku acïn raan cï nɔm riɛl, piny de Junub, piny de South Sudan. Piny de South Sudan, duet ke ke jɔt nïm, ke ke ye nyïïr. Ku wek kueec mïthkuɔ, ade kë luɔi yïn. Wään ë Kakuma tɛ̈n acïn mɛnh nyan cï muk meth. Ku wek ke jɔl lɔ thukul yic, ku ee wɛ̈t thii kënë, ku cak yen päl ke karac, acï dït. Akɔɔr bäk puɔ̈l, ënë kënë ku taak mïth akuc tɔ̈ ke të bɔ̈. Ago paandun ke bï dït. Nïŋ ë thiëëk raan ke cuɔth thiëëk. Ku jɔ kënë liec ëlë kuɔth ke yɔl luny condition yic. Meth na rak la cuat wei, ku nɔn akë lɔ wäkdï. Ɛn ka dït ke mathiök thok, ke me yuɛn kɔc col, ke mïth muk. Meth ke dhiëth ku miɔc ë kaat yuɛn, wën ka thiök thok. Adhar, juac ëbɛ̈n aca lɔ than në wun. Ke cath tany tany, jakï cath cök. Ku jakï wën ë gääc jakï dɔm. Aguɔk ya luui këdït. Yïn mɛnh cɔc tiɔp, acïn këdït buk lueel. Ku mit piɔ̈ɔ̈th apɛi, akɔɔr bäk aa tiam, ë tiam aa tiam. De kë thiin nɔm cï baai ë kuc kë wut rɛɛr mon ë mɔu. Ka de kë thiin wën muk, aŋoot kë ye kë piath ëbɛ̈n. Yɛn acïn kë bän ë thïn, yɛn acï piɔ̈ɔ̈th ayuk, an cɔl nyan thaŋ ni jöŋ ni den. Yɛn ke man acïn kë yɔn. Ku jiɛɛm wa ŋoot ke lɔ. Raan ëbɛ̈n, ë man athiɛɛi Kiir, yï Bol Can, ë thiɔ̈k en, fursa ke kun. Okay, të liu en, ku bï ŋoot lɔ, raan ëbɛ̈n, ë mada, man Yäär. So, të thiɔ̈k yïn bï ŋoot ë ɣer aya. An Yäär Kuɔl. Kɔc cï Nhialic wek cä mɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Wek youth, cä mɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nyda. An cï piɔ̈u miɛt. Mɛn muk Garaŋ. Yïn ca leec. Leec yïn aya. Rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn thiin cï ɛn cɔɔl. Kɔc jam ënë, ë paanda. Ë paanda kë. Paan wun Kuɔɔk. Kuɔɔk ke Banɛɛda. Aka dït apɛi. Anïŋ la cak raan bɛ tɔ̈ riɛl riɛl. Ye kë ka cïn kë rilic. Ye kën bï, ye këde meth. Ë mɛnhda. Ke këde meth. Mɛnh thiin, ke këdï cï bäny. Amɛnh thiin, yïn ee tiɔm de cɔc. Tiɔp. Tiɔm cɔc tiɔp. Tiɔm de cɔc de tiɔp. Yɔm. Yen ka? Ye lueel aye mɛnh wun ŋë? Mɛnh wun Kuɔk. Kuɔk. Oh, mɛnh wun Kuɔk. Cï kɔɔr. Acï këde yök. Acï yök lɔ. Lɔ. Gui, gui. Cïn ŋa yïn puk lec. Rin ke Bɛ̈nydït. Ku ka cïn kë bï gäm yïn. Ku Nhialic, ka bï tɔ̈u ke yïn. Ba thiɛɛi yök. Ë kënë, ka cie riɛl, ma ke Nhialic. Yen cït miɔɔc pɛl ënɔm. A kënë, Nhialic yen buk jɔl leec. Ke mïthkua, paanda rac, paanda riääk. Ku kë nïn döŋ ciëën ɣɔn, aka cïn kë ŋicku, të kääc wok ënë, an wok, aa wok tïŋ, wok ee cöör, wok ee mïm, acïn kë yeku tïŋ, acïn kë yeku piŋ. Ëköölë, Cï Nhialic cï luɔi looi, ee këdït nhiɛɛr piɔ̈u, ke Nhialic ben cuk gäm mɔ̈u. Cïn paanda, cïn mïth thii kua, mïth thii raan, cï paanda riääk. Ëtɛ̈ wën, ye mama Angelina, can a kuaŋ. Ke yic, ma Nhialic yen ë looi luɔi, kɔc ye mac ɣäk ke kɔc ye nïïm thiɔ̈k. Kën kë ye kë ŋic. Ka kë wään a kɔc ke tɔ̈u wook. Wën a kalan ye wärkun, na ye kë kuarkun. Ku lɛn, cï Garaŋ në miɔp biöök cïn baai baai yic. Ɛn, wo kɔc jɔ, wo ku jɔ bɛ̈n, jɔkï bɛ̈n, je wo wɛ̈n yïn, ku bɛ̈n ke nyɔɔnë. Na cïn raan ë la cï laŋ cïn raan. Kenya. Duɔl yïr Kenya acï leec apɛi man. Cï Nhialic baai, acïn kɔc kɔ̈k, acïn kɔc kuak, cï kɔn bɛ̈n ënë. Nhialic yen ke looi kën. Nhialic ke lui, ee kë kuc. Nhialic yen ke cak, yen ke cak raan yic. Akë cï looi Nhialic, ku bɔ̈ en dɔm ŋam lɛc. Kɔc kuak. Aka lɛc. Bï Nhialic. Kë cïn wok bɛ liep nïïm, cïn mïth kua, acïk daai, acïk piŋ. Aman. Kë da, kë da thaak akun, ani ca raan tɔ̈ nɔm. Cï bä raan nɔm. Ke raan de man, raan de kɔɔr wakɔ, ke raan de jäl agup. Ku ye ka ken jɔt cam jɔt nïïm aŋɔ. Aje ke nɔm kï. Raan de. Ku jɔŋ la jik. Amen. Ayök, ku cök ni mat ëkööl kënë, ee kërë miɛt piɔ̈u. You're welcome, cak leec, në bɛ̈n cak bɛ̈n ɣödhe, youth, welcome to paanda ku paandi. Märkï, we cak lɔ welcome, ku acï youth mama, ku jɔl a raan dït kakë wei, yïn cak mɔ̈ɔ̈th ëyadäŋ. Ku jɔl a diäär riëc wok, we cak mɔ̈ɔ̈th ëdäŋ ku wun ku wäär, ku jɔŋdï la jik. Malec, an cï gääu, an cï jal muk cï gɔl, ku ë lɔn can bɛ la bï ku ja bɛ la bɛ̈n. Tënë tënë. Ee yen acï dït bä kɔc kueer anɔŋ, an bï rin cï kɔn gɔl, a raan jam tënë, a raan cɔl Bol Cän. Cän ë läŋ ënë nyam ë ŋiɛc dhil aŋö. Na jɛ bɛ̈n nyin jan bɛ tɔ thïn, an ë raan cɔl Man Malual Kiir, Kiir Malith. Raan cɔl Kiir, ye köölë, kënë tɔ̈ rɛn ka kääc ye köölë baai ënë. Ka, ye köölë nyan kääc col, kë tɔ̈ däŋ ke ai, tɔ̈ nyan kënë, liŋ wek cän bɛ gäm ŋɛk ke tik, ke tɔ̈ kɔc ke kɔc ke baai, na tɔ̈ nyan kääc dït, kënë deŋ cän, acï rï bɛ yɛn jam. Lakin na wën, kënë mony dït cän ca kääc thïn ëköölë, mony paandï, kekë raan paan Acol Kuëër, ŋɛk ë mɛnhë, ŋɛk ë wun mɛnhë në. So, an ë tiŋ de paan ayadäŋ. Na ye wun cï a thiaak, anik dhïn akueny. Ɛn ka kënë. So, ke malën. Ku ade käŋ ë jam, ku luel na wäär ɛn ku päl malën. A malën acie kë piɔlic. Malën ke tök lec. Acie ka tök. Akënë ka tande ka kënë. Ee paani ka ɛn thïn aŋic welcome në kë tueŋ. Wo kë piɔ̈ɔ̈th miɛt apɛi de kɔ̈k kë cï rɔt looi ëkööl kënë. Ku rɔt looi nïn wään cï lɔ, ku aŋoot kë tɔ̈ thïn agut cï ëkööl kënë ke miɛt piɔ̈u, në kë piɛth cï wun thiin cɔl Gatluak looi ëkööl kënë. Cïn yen acï bɛ̈n en mɛnh thiin kën kë cï looi. Acie wut paan run cï jat nhial ëkööl kënë. Ke piny nɔm ëbɛ̈n. Na piny nɔm athɛɛr ke Junub Sudan. Ee mɛnh Junub Sudan kë piɛth cï looi ëkööl kënë. Ee tɔ̈ në kë miɛt piɔ̈u, cak aa raan aa lei. Ku piŋ en, ku kuc en guɔ̈p, ka lëu bï piɔ̈u miɛt apɛi dɛn tɔ̈ thïn. Amen. So, ke tɔ̈ në këdï, wek shabab abï looi, ago piɔ̈u amiɛt thaa thok ëbɛ̈n. Amen. Alɛɛc aba dhuɔ̈k paanë, Kuɔl Nyariääk, ëkööl kënë. Ë kë piɛth cïk looi. Aluel tik, ku ë tiiŋ wun thɛɛr de guɔ̈p tiɛɛl, cï man tɔ̈ tënë, ka yök ka cï lëu bï gam bï looi. Në cak ŋö den bï looi, ku cï riɛl, läŋ tik ka cï rɔt looi. Ku të cï tik ɛn tak, ku luel yïn, yïn wun mïthkï, kënë ka ya nhiaar bä looi mɛnh kënë arɛ̈ɛ̈r kekë yen. Min ŋɔn bï en South Sudan, bï ku nyuc yen cin, bï gɔl ɣön ka de class 5, agut cï kööl cin a raan bï thök. Ke kërë miɛt piɔ̈n cök man nyim ëkööl kënë, alɛɛc cï dhuɔ̈k nɔm paan Kuɔl, ku acï dhuɔ̈k nɔm jiëc në yadäŋ, en acök dun bɛ cɔɔl. Ade raan ŋic Kuɔl guɔ̈p, ku ade raan kuc Kuɔl guɔ̈p. Lakin nyin ë Kuɔl kë kënë, en tɔ̈ man Nyariääk ëkööl kënë. Kënë cï raan ëbɛ̈n guëër ëtënë ëkööl kënë. Kuɔl abï ya raan ë daai tëden tɔ̈ ɣɔn thïn, lakin raan cuk guëër ëkööl kënë, ee man Nyariääk, ku jɔl a wun thiin cɔl Gatluak, ke piɛth cïn cam në Form 4. Amen. Ye, acï yic piɔl bï raan en yɔ̈ɔ̈k ya jamana. Na cï raan ɣet ëtɛ̈n, acï yic piɔl. Lakin mɛnh thiin kë acuk dhöl nɔm alɛɛc, acuk paan röt jal nhial ëkööl kënë. Abï ya lɛ̈k ke mɛnh Junub Sudan, ku na Junub Sudan ka ke mɛnh tënou? Ke mɛnh paan Aruu, he, mɛnh paan Aruu cï thiin kë looi, ke piny nɔm ëbɛ̈n cïn ŋic aya. Na paan Aruu bɛ̈n atek gal mɛnh wun tënou, ke mɛnh wun Kuɔk. Ku tënë tɛ̈n ka wun Kuɔk, acï bɛ̈n atek thok dhiën. Acï bɛ̈n atek thok dhiën, abï la luel ke mɛnh wun Kuɔk, gɔl he, ke piɛth arëët dït. Alɛɛc abï a dhuk të la wun nɛn wun, ë jël en thïn, paan nɛn ë jël en thïn. So kënë kë tɔ̈ ka kënë, këda ke miɛt piɔ̈u, ku miɛt piɔ̈u, acï kɔc jam apɛi la nɔ̈k dït ëgɔk. Ke miɛt piɔ̈u ca dït. Na jɔku jam cuaar ëmanë, ku lë baden ku këdït cï ku kɔɔr bok jɔ celebration ajɔ looi, ka cï dhaman en nyiɛc, so ke ɛn bï kɔc tɛ̈n ku wun kuɔ, ku jɔŋ lɛc ke miɛt piɔ̈u. Yïn raan ku bï piɔ̈u miɛt, acïn ke ka lueel. Kuɛn ka yïn raan ŋë tïŋ na jiɛɛm ku jɔ guɔ dhiau, acïn raan ë dhiëëŋ ŋö, dhiëën ë rac ke dhiëën miɛt piɔ̈u. Ɛn bï kɔc tɛ̈n, shukran lekum. Tiŋ man athiɛɛi, tiŋ paani first bishop, tiŋ paani first governor, tiŋ paani ŋa kuany bɛ̈nyku. Aŋic de. Acï thiaak path cï ke bɛ̈ɛ̈i. So Ruweŋ, bɔ̈ paan Ruweŋ kɔn first bishop, ë bɔ̈ paan Aliek. Paan en mak cï ŋɔm yen. Ɣɔn bï baai biic, governor, first governor, ë bɔ̈ biic paan en. Ee Mayol Kur Akuei. Ɣɔn kɔn kueer juu dhoŋ në galam gɔ̈k ke kɔn kueer dhoŋ ë. Wäär ë, ke ya kuany bɛ̈nyku ë tem röl kënë baai. Ayok tiŋ cï a baai tiɛɛp. Malec, dït kɔc wën thɛɛr ka kun abï ŋoot ke bä der abï bɛ̈n tɛ̈n. So, mama, thɔn, koke, yai. So, fadhol thiɔ̈k. Cɛn bɛ̈n tɔ̈ jam. So yɛn, an cï bɛ jam ëtɛ̈n. Raan bɛ̈n, before kï bɛ̈n, raan bɛ̈n, ee mama, man athiɛɛi ë kat. So bäk mama cïn, bï ŋoot kï. Oh, ee yen, kɔc kuɔ wok cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Wek cï luɔi welcome, wek kɔc cï bɛ̈n bei dhada. Ee Nhialic ke week, bɛ̈n ke wek bɛ̈n, wok cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Raan de meth, wek kɔc kuɔ. Tik, tän cïn meth yom dhiëëth. Mɛn kuc käŋ, mïthku ke ɣaarou, ku de mɛn cï käŋ ŋic, de ke moc kuilë, ee kuilë, ee acïn de käŋ. Ku mɛn kuc käŋ ee tik, wek kɔc kuɔ acie ya tik. Acie ya tik, ënë de mɛn kuc käŋ. Ke ta mïth raan. Ee këde, ee ta yï dɛn ë ya. Ke de mɛn tɔ̈ nɔm kɛm, ku de mɛn tɔ̈ nɔm tueŋ. Në jɔ kɔc nïïm aa thɔ̈k, ku kɔc agɛk nïïm ë lɔ, ë kueer yic ënɔɔnë kɔc cath. Kɔc ee kë cath, ku wat kɔc ë kɔ̈ɔ̈th, ku de raan be tɔ̈ tueŋ, ku de raan ë lɔ raan ë cɔk. Ayen, acuk leec ye kööl. Tän cï mɛnhdu, ku de kë cï la looi. Cït nɔn ku luäk në kɔc gäär, ku cï mɛnh thiin cï den, ku cï tɔc ren nɔm, ku akëc dhiau, ku mamade, ë la cɔŋ. Në ciɛk bä këdï ŋö ka duɔ̈ɔ̈t yic ë la cɔŋ wɛ̈t ŋö, ee wïïl ë wëndï akëc dhiau. Kuen ade käŋ wään ë wïïl an cï be aman thɔɔr. Ë man thiin wën mïth, wën mïth akäi, ku la mïthkua, kë buk aa thɔn week. Ee kë looi raan. Ku pälkï nɔn cï raan la paan lei, cït man tɔ̈ wok tënë, kë rëër wok tënë, ee lɛɛŋ dun. Në ŋɛk gäärda man kɛ̈ɛ̈c wok tënë, ke kë lɛc ke ka cïn kë be yiël. Lakin mɛnhdu, tän ye wek bɛ̈n aa luth, ku jɔku wok dɔk ya, ku la paan Jiëŋ wok be piɔ̈ɔ̈th dhiau. Lakin abï diäär ke tɔ̈ ke mïth Kenya, Ke diäär cïn kë tɔ̈ ke useless, akuc ke lek looi mïth. Ku në de kë luɔi kï wek kɔc kuak, ke wek ee wok thiëëk yiic, wek mïth akäi, ku mïth kuak, wek ee wok thiëëk yiic, ata raan ku de kë ye bɛ piŋ, ke yïn ee piɔ̈u miɛt. Raan, yï dɛ col kueer, ënë tëde ka, ënë tëde ka. Nɔn den kë bï meth, bï meth rëër ke yïn, ku cïn këde kë bï looi, acie family en bï bɛ luɔi en, ee paan ë Junub en bï luɔi en. Ee ka wën ë ke kueen ë tïŋ. Raan de nɔm, ee ka ke gɔl ë ya, ee ka ke gɔl amääth ë ya cït nɔn abï bän paan ë Jiëŋ. Ee de raan däŋ ee kur, de raan däŋ tɔ̈ kɛm ëtɛ̈ɛ̈n. Ani cak aa ŋuɛt, bï ka pï la nu biäk, ade ayɔ̈k gam në ŋuɛt. Yïn ee tɔ̈ wɛɛr, yïn tɔ̈ amääth ë ya kuïn bïk path aa. Ku në raan në kë le cek ëtɛ̈ɛ̈n, ku akoor bɔ̈, ku ade kë tɔ̈ yenɔm. Ayen kɔc cek, anäikï. Kɔc cek ee kɔc ril yiic apɛi, ee kë kuc. Ayen mɛnh ka. Yïn koor bɔ̈, yïn bï ku nɔm në kɔc dït, yïn cï piath wɔɔk. Aka cï nɔm. Thöl nɔm yɛ, thöl nɔm yɛ manë. Koom koom, ee luar kënë jɔ kau. Ee luar an cï jɔ kau, ku ɣöt ee cï kɔn nyïn, ke cï la rueer. Ku luar acï jɔ kau, ku akac thöl, akac bï nɔm. Aman thiinë, nen cïn kuku, go kak wek ku yïn ɣääc, ku bï yïn ade kë bï looi paan Sudan. Jɔ juak nyin, jɔ juak nyin nɔn, nɔn aŋoot wei, nɔn kë luar. Akɔɔr bï ke jɔ baai, ku jɔ luar, jɔ yïk. Në cï luac jɔ yïk, aka cï kueer nɔm, ku këden bï acï ɣany. Ai, ke kë bï jɔ tïc ëtɛ̈ɛ̈n, ka bï jɔ rac arëët bï kɔc kuɔ. Ënë yïk kakë. Wek mïthkuɔ, në cak raan kë dik, ku ciɛk ë looi, kïn be kë dik, ka bï kïn la waa, ka bä bï ku cuat wei, ku wɛl ë kɔ̈u waa wään, ye gam yïn kë ye wiɛɛr yen cɛk, ku la kuën ë thïn jat. Yïn, yïn ke looi, yïn ke looi, wo ke piɔ̈u, ke guɔ kɛc wei, jɔnda, wo kɔc ke dhiëth. Man mïth, mïth paan ë Junub, kɔɔr bï riääk, acï guiëc, ku pälkï. Pälkï në cäk raan ë na guiil ë yɛn ɛn cï deek ee. Pälkë. Acïn kë nen kë jɔ ya guiɛɛc lë ye kɔc. Ee bä cït nɔn wën guiɛɛc, ku ye wat kɔ̈u. Ë raan të ciëën rɔ̈kë. Pälkë wën thɛɛr cïn en guic an, cï raan pïïr bï la thul. Röŋ bï lëu rɔ̈k, raan abï ba thok, ku gac nhial ë yenɔm. Amanë, në cak piny ku ke, ka ŋiny cï rɔt, ënë bɛ̈n apïïr, ku aŋiny cï piɔ̈u ba be thou. Ayen kam akuluan ë jɔ goor, diëtkï gam. Rɔ̈k ya dït, ku lak ë kërɛŋ nɔm nhial. Lak adiɛl nɔm ade ke cɔl adiɛl, akuluan ade kɔc bï cï ye ŋic ëtënë. Adiɛl le këlɛn ë kɔm nyok kï adek, diɛɛr ë yen nɔm ëtënë. Në rial cï piny riɛl ke määr bï nyɔk bɛ̈n piny. Ayen wek en paan Kuɔl Mijak, ku la cuɔl jɔk. Kan cï mɛn ku cï yen bäny ë jäŋ nɔm paan Sudan man, en atɔ̈u të cït ke tɔ̈u watïm den yic. Apaan Kuɔl Mijak dït jɔ tak cï mɛn kënë den cien kë cït kënë, cien en bäny ku nyuth kï kɔc. Ënë kë thiek yic kakë. Në cïk yen nyuth wok ë wään, ke wo kɔc ë family, wo kɔc ŋic yen, ku paan ë Junub acï lë ŋic. Ayen kënë, ee kë dït miɛt piɔ̈u, ku yen, ane tïŋ wun Kuɔl, ane cɔl Awin Kuɔl Deŋ. De Kuɔl, ku yan ë man athiɛɛi kan man kuc, de kun, ane tïŋ raan ku bɛ kɔ̈k ŋuan. Ane. Ane tïŋ raan ku jɔ kɔ̈k. Ta manë, kë ye ya wiën nɔm ënë tök. Tɛ̈ yen ë kɛn cï kääc tënë ka bï a wiën akoor. Lakin manë cï a luɔi ke tïŋ. Ee wën. Raan cï a kɔ̈k ke kääc tënë. Yïn ë nyan wäär, ke cït ke wën bï man ya, ee yic. Ee cök cök bɛ kan ya, ku bɛ yɛn bï la ciɛl tëdɛn, ku bɛ yɛn bï ɣöt kan. Ayïn, ënë ayɔ̈ɔ̈t ka kënë, tääu bän, tääu an kën ka. Ayen acï guiir wën ke raan wun de yï Deŋ Najiŋ wɔ guiɛɛi. Acie. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Kɔc cï guiir ëbɛ̈n, kɔc dït, löŋ Nhialic, shabab, diäär, ku märkï, wek ca ke muɔ̈th rin ke Nhialic. Amen. Bɛ̈nydït yak kɔn aluɔl yök, so an bï kɔc nyinde, an ee dik. Wok cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku first kë ba kɔn lueel ë mabruk le diäär, because kë le wok kënë, në cïn tik rɛ̈ɛ̈r ke yen wään, ka cï number cït kënë acï de baai. So, congratulations to wok kuɔɔth diäär, because wok ade support kënë. Rou këden ee wëu në kë baai, but kë loi rot acï ke ŋic. Ke wok en ŋic. Cï la ɣɔn gäär meth, de nam karas, de nam galam. Cï teacher acök. Den balak, të den tɔ ë looi school, ee yïn ë raan tɔ rin ke en yök. So, ee miɛt ë piɔ̈u dït ago, tënë yïn, ye wän mäth, yïn cok jat nïm nhial, në këdït cï looi. Ee yïn aye tiam yïn tök, but wok amit piɔ̈ɔ̈th wok kedhie, because en nyuɔɔth wok kɔc rin. Ë lueel diäär cï ke gät, but mɛn rɛ̈ɛ̈r ke yïn të cïn tiam, ku cï jɔ bï ee. Ke gät ŋɔ̈ɔ̈r de raan yic. Na yïn ke bï a proud, because mɛn kënë ee bï number kënë ee wɛ̈tdu yïn, ku ee luɔi support. So, ee yen congratulation. Ku cï piɔ̈u miɛt, ku Nhialic abïn juak, ayïn bï këdït agök, ku dhaŋ wën ee ku wïc bï näk raan, abï thɔ̈ɔ̈th, ku buk ake bɛ ala dït, because of mɛn këde dhëŋ ke pan alɔ. So, an, nin cï en guɔ la looi ë, ku cï bï nyin bɛ aŋɔ̈ŋ, instead bï kɔc aa miöt ke ye raan tök en muk dhaŋ, ku bï nïm guɔ dɛ khasna kërɛŋ, raan dan ë wok luɔi dhëŋ. So, bï guɔ tɔ̈u tënë wok. Nhialic kek yïn. Muk yic ya, ku bï luel ya, nan cï jɔ bï ye. Because sometimes të cïn bï number dït, të cï lɛc nɔm, or cïn guɔ ye gift, cï man Nyarial ke bï la ɣɔc karas ku rul aku ŋö lui ke cover dït. Yï ja nɔm cuan nhial an ë raan cï jam. Lë miäk kënë acï bɛ la bɛ̈i. Cïtï. So akɔɔr bï lɔ, Nhialic abuk lip ku abuk lɔ̈ŋ, bï yïn cuɔp bï scholarship bï yök, aguɔ dɛ ke wën bï la yiën wok, wok ë raan arëët. Ku ye South Sudan ke bï weŋ ëbɛ̈n. Cïtï. An kääc ëtënë, yɛn ajan cï jɔ bɛ luc pa jam man thiinë, yen ɛn wën ë mɛnh ë cɔl Tiɔp, ku cɔl Tiɔp ë my uncle. Cïtï. So aca ŋic acie cɔl kuc kade wën paandï cï tiam guɔ ke, okay, wok bï la. Cɔl Tiɔp ë wën mɛn ɛn ë, wa. Buk adaŋ ŋau kɔdo. Cïtï. Ku wään en cɔl, wään ŋiɛc ɛn wok yen. Ee kï lɛ̈k ɛn nɔn ë raan ë kɔɔr, dak tï. Acï lɛ̈k an, an cɔl Tiɔp, an ë raan ë ŋiɛc, yen ë diɛɛr. So, anyway, yïn cï wok bɛ̈n til ë kɔc ke kuɔk, but ë miɛt ë piɔ̈u dɔu kedhie, because wek ë jël ë ŋiɛc, wek cï la kuɔk, so wok kuɔc ë ŋiɛc, alë buk ya lueel ë mɛnhda, ku alë kuɔk ë mɛnhden, so we're proud, yïn wok kedhie, wok ye kuɔk. Muk yic ya, ku Nhialic abï dɛɛt, ayïn bï lë miäk ku bï bɛ cɔl ku lueel. Mɛnh ɣɔn cäk lɔ agöŋde cien tiam, acï bɛ dɛɛt këdït cï looi këdï. So, luɔi continue. Ku ade kë ba mat thïn, piny ë cuɔl, lakin këdï school duet kënë, akɔɔr bäk ë tïŋ. Ee wek ë target, ku ë youth, because ee wek ë duet, tɔ nïn. Apiɛth bïk piɔ̈ɔ̈th. Të lɛ̈k ɛn en wek man thiin grade cï bä en wën thiin kënë aca bä en en aca bï luɔi bï. But because an ë tïŋ, an cï bɛ bɛ̈n tɔ̈ gääu kakë. Ɣöt, an cï school akai lɔ tɔ, you know, ku an abï 79.7. Same grade ke. Wek liɛp kek, në raan tëden nyan lɛŋ ke yïn, ee tïŋ azin ë nyan kuöi. Nyan kuöi, nyan muk, cï tïŋ? Because mɛn yïn ë nɔn bï nyan kuöi, bï raan pei, bï tɛ̈n kɔ̈u school de, the same thing to raan të nyan kënë. Tɛk däŋ acïn nɔm mɛn ë yen dït, guɔ luɔi ë kuduɔ̈n. Je yïn yɛn an cie nin kudu ku ŋa, ku ŋa. Eh? Ku kën ë nyanë, an cie nin kudu. Eh? Cï tïŋ? Ya kek rɔm nim, na lɛ cï kɔp jɔl apial, bï miak je school de jël atem kɔ̈u. Ku yïn ŋoot kï dut cuk aduɔnë ke nyan cï tïŋ kë bä, ënë ku yïn ë nin këde. So wek lip ku keek, aniak ku buk kat. Ku buk dɛ duet ril, tïdï riɛl ë nya ë bɛ̈n through school. Acï rac en dhiëth, but të cïn bɛ̈n bei ka juëc akï bɛ̈n gɔ̈ɔ̈r. Ku aniak ku buk dɛ kɔc cï rɛc amic yök. Yeah. So kënë, ku week, ku ee kɔc raan wën cïn grade cï bɛ̈n, dït kɔ̈k go lui boost. Na nhiaar en bï class bï nyɔk yic, alë bï nyɔk yic, aguɔ la bï number dït, or tëde number wën cï bɛ̈i, yï bï lɔ, bï lui apply yen. Ku la gat en ke wun thɛɛr cï röm keke number kënë, cäk tïŋ. So school en ee ke bï wok tënë, dam kɛ adï. Cɛk en bɛ dɛ ka wun thɛɛr, dak nyïn, ken ke tän ë pïïr ka acïn ke wun thɛɛr guɔ yök bɛ̈n side, zaman tök. So thiäŋkï yic Nhialic, ku gätkï school. Ee luɛl ke miɔɔr. Ee luɛl dï cäk. Ee wei pïïr ke miɔɔr cäk. Ee wei pïïr ke miɔɔr cäk. Guɔ yök cäk tïŋ, ke wek kɔc tɔ̈u në manë. Këdï ka bï raan abï yök, yïn bï yïk paan cït kënë të cïn abï yök, yïn bï riäi abï yök, eh? Yeah. Yïn bï nɔm de office dik. Bï raan wën thɛɛr cï lueel, bï wɔ bɛ a jɔt yïn, so guɔ wɔ tïŋ, yïn ë raan dɛ̈ŋ cï dɛ ke wën thɛɛr tɔ̈ ke yïn. Ku kënë bï yök ëdï, të cïn school, të cïn en kërë, të cïn en lui continue. Rëër baai tënë ade nɔm ka dït ke ku ade nɔm ka rac ke. Culture tɔ̈ baai ënë, ade ke kɔc de yen, but wok bï kɔc ë culture de raan pɛ̈i. Ku yak ŋic kënë ë pale. Cɛk ade culture tɔ̈ baai ënë, ku yïn cï baai tënë këdï luel yɛn an cï a raan ë Kenya. So an bï an bï ke wun thɛɛr ke nyï looi, acïn ka. Ee looi ku ŋic nyɔt na de yïn ë mɛn ŋɛk paan Aruu ku paan Aruu wään tɔ̈u ke, ade ka cï ke looi ku ade ke looi. Cïtï ka juëc ayek kɔc riɔ̈ɔ̈k, ku na cï riääk ke school, acï riääk. Ku school en ë reason bï wok baai tënë. Fa wek ëbɛ̈n ku ee kɔc cï bɛ̈n, school dun ka, ku ŋa̱thkï Nhialic, na de ka dak wek, ŋa̱thkï Nhialic abï wek kɔ̈th akööl tök, ku raan abï këde piɔ̈nde bï yök. Ku anhiaak ku lul ɣɔn ë, bï dɛ raan bɛ wok nyuc këde, cï bï këde cït kënë, buk piɔ̈u amiɛt, cï bï tɛɛm ë kööl kënë ŋɛ miɛt piɔ̈u. Because të yïn yï raan të gät yïn, të cï raan ë tïŋ ai bï number dït, aye nhiaar ë bï number wën, ago yï leec cï ŋɛk. So, anhiaak ku lul ɣɔn bï dɛ raan, bï number cït kënë, ku bï nyuc, ku bï ŋɛk bɛ tïŋ, ku bï ŋɛk ŋö ye luɔi kënë ma yɛn awiëc ɛ. Cäk tïŋ, kënë ee röök inu yïn, yïn wïc bï kɔckun ë bïk nïm jat nhial yïn, ku luelkï mɛnhda, acï kënë acï bɛ̈n. Fa jakï ye school ka kënë, ku bɛ̈nydït ke ŋɛk, ɛn cï kɔc tɔ̈ rin ke bɛ̈nydït, rin kë akan ke lueel. Yɛn ani cɔl Nyaluk Dhaŋ Dau, an ee nyan wun ŋe Dendeng, ku an ee tiŋ dït wun Aŋan Dhok. Ok, jiran kuɔk, so, ok, ye döŋ piny, aguɔ ke ŋic. Ayen bɛ̈nydït kekë yïn, ku wok bï bɛ nyuc këdï du, inshallah. Nyan Dendeng, bäk cïn mamin. Cuk leec. Nyaluk Dhaŋ. Nyaluk Dhaŋ, sorry. Sorry. De Dhaŋ. Nyaluk Dhaŋ. Ë tiŋ ba dït tiɔm mi luak. Ŋiɛc tiɔm mi luak. Ënë ŋiɛc amut aba riɛm piny. Ë tiŋ panden. Ayök. Jiɛm kɔ bï ŋuɔt ke lɔ. Ë nyan tiɔm mi luak. Nyan tiɔm. Ba cïn ma ŋiɛn ë. Okay, raan ëbɛ̈n. Ë mada. Man Akuany Mayök, ke thiɔ̈k yïn, yïn ŋuɔt ë ɣer. Ani cɔl man Akuany Mayök. Kuɛn ke bɛ̈ny në diaal. Në kɔc aa jadid ë, ka ye bɛ̈ny ke lueel aŋot ke kuɔny aba ke jɔ bɛ yök. Ŋot ka ye ni wɔ yɛn kï luɔi wɔ, wɔ lan ka juëc atem kɔc ni ŋuan. Yïn ee ciët bï luɔi gɔl ku them kënë ɣɔn, yïn ee ciët bï luɔi gɔl ku them kënë ɣɔn. Kuɛn ke tän ë pinyda, ke yï pïïr ke dhuɔɔk. Ke ke ka kɔ̈k kɔc ke piny nɔm. Adï ciɛk raan ɣɔn jɔt ëlë ku lueel aŋö cï ke jɔt dït ëlë ke biäk kuɔk. Ken ke tän de pïïr ku dhuɔɔk, ke ka kɔ̈k kedhie. Kok pïr, kok thou. Ni cak raan ë kuɔc la jɔt ëlë, ku ke malec. Mɛn cï bɛ̈n ke mɛnda. Ku raan cï jäl, ke raan la, ku ade kë cï luɔi wok. Cït man wään cï en jäl en wään mäthda, ade këdït cï luɔi wok, ku acï wok nyaaŋ kɔckë. Ani de mɛndan cï bɛ bɛ̈n kë looi këdï, wo päl ke tui ku looi ku këdï. Can ben piɔ̈u miɛt, go ŋic nɔn nhiɛɛr family de, go ŋic nɔn nhiɛɛr ba ruëën, wala ruëën, wala junub. Yen ke kë loi rot kan. Yen pälku wok lɛn kënë. Ku kï cïn piɔ̈ɔ̈th, aŋicku. Cïn en ka kɔ̈k kedhie. Yïn man Nyariäk. An cï piɔ̈u miɛt arëët. Ana ba jɔ dhoŋ, an bï kërë nyan baai ba jɔ mat thïn. An nyan baai ke luel wän aye ŋö? Abï ŋɛk këde jɔl aŋic. Aba mat thïn. Kënë, ee këdït apɛi, ke kërë miɛt piɔ̈u. Ne kï jɔ cɔɔl, raan acï bɛ̈n ë waade. Ku jɔku duɔ̈n cï röŋ ke yen jiëë bɛ̈n lɛ̈k, yen lɛ̈k yïn man acï duɔ̈k ka yï. Cïn kë be ku gööth, ku acïn kë yïdï. Nhiaarku, yï Nhialic bï juak kɔc kɔ̈k. Wën bï jök, bï cök dɛ kɔc kɔ̈k. Amin. Ku buk këde kɔc kë buk bɛ looi thaada. En ke kë loi rot tan. Wek kɔc kuɔ, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th. Bäny kë pan Aruu, tɔ̈ wën ku kuɔ̈c wek. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th yen. Ya diɛt tɔ̈ telephone kɔc kɔ̈k yiic, diɛt ka wïc bï ke luɔ̈i, ku diɛt ka wïc bï ke piŋ. So të cïn cɔɔl, awïc bï tɛ̈n nɔm da yul ka rem, 2 minutes or 1 minute. So dhaman alɔ lɔ, ade kɔc bï la laŋ mɛn apɛi. So raan ëbɛ̈n, ë man Miɛkëër, cɔk ë ŋuɔ̈t ë ɣet, ye panan, cï Salva Kiir, ku muk yïn, ya ku biöök. So yïn, fadhal. Ania, jan jɔ cɔɔl, ku raan bï jɔ kuet title dɛn, yï ke ye. So fadhal. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Amin. O yɛn aca jɔl bï yɛn jɔl, lakin wek ca luɔi fac jɔk, ku acïn mushkila. Sorry. Yen ka yök ë këda bɛ̈n ku loiku. Yen ka yök aca ke leec ëbɛ̈n wek kɔc ë guiir tënë. Yen ka wek ke kën miɛt piɔ̈u nyɔk kɔc bɛ̈ɛ̈i tënë. Yen ka yen yïn wän mäth Galuak, yen piɔ̈u miɛt röt ë kë cï looi. Yen ka mɛn thiin dït wek cïn wän pan cɔl Eldoret. Yen ka yök ë këden looi ëkööl acän meth, ku cï tiam, yen ka cït ënɔɔn thïn cï man Nyariäk cït kënë looi. Yen ka, yen Nhialic nu kënë yïn, ku mɔ̈k ë cïn nhial ëtɛ̈ɛ̈n, ku wu lɛ̈n ëmën kɔc ke paandun ëbɛ̈n ayök aye guiir tënë ëbɛ̈n, acï piɔ̈u miɛt apɛi kë piɛth cï looi. Ku Nhialic bï tɔ̈ kekë yïn, ku ka yök bï ya rëëk yï tiam, ku ka yök wɛ̈t akäc kuan ëbɛ̈n abïk bɛ bɛ̈n ë cök, ku ka yök kɔc juëc ayök cïk tiam ë run kënë apɛi. Ku ke proud apɛi cän ye ku mïthkua ke ku jɔ rëër wɔ cin. Mïthkua kek rëër wɔ cin ya ku tiam raan, ka cïn wun thɛɛr bɛ kueen. Cï man rëër rok paan cɔl Kenya tënë ke wɛ̈tdun ë rëër rok. Yen ɣan ë cie wɛ̈tdun ë raan aye lat wun thɛɛr tɔ̈ mony de thïn aɣeer lɔŋ tui. Ama dhuk raan ë të cï Thudan. Yen ka këduɔ̈n cï looi ëkööl yïn Galuak, ku cï piɔ̈u miɛt arëëtic, ku Nhialic kënë week, ku ka yök ë kënë miɛt piɔ̈u acïn jam dït wun thɛɛr bï kueen. Wek cä ke leec. Ë man dït raan, ye nyan wun Aguet Bol, ɣo thiɔ̈k yïn, bï ŋoot ë ɣet ë. Haleluya. Amen. Tim na English. Nyan ba. Fadhal, mɛlɛ ni ke, mɛlɛ ni ke, ke jar wuni de. Ayo. Mɛn nyan wa. Yen abï döŋ wei. Ka yen abï döŋ wei. Akuɔl mi jam wa jam wa yin. Jɔl cök. Haleluya. Amen. Yecu ke wok. Paan Aruu weye. Aye. Panda. Ŋɔk nhial. Ŋɔk nhial, nyan kai. Alaikum. Bɛn a cï gäk mi jɔŋda. Bɛn a cï gäk wa. Bɛ̈nydït ke yïn. Ee Yecu en gëm en yïn. Acï riɛl nɔn ke le wok en. Ka cïn dhiëth dhiëth acï gäk yïn pei. Yïn thöŋ wek mïth kɔ̈k. Ku yïn thöŋ wek mïth kɔ̈k cï tɔ̈u piny nɔm ënë ku cï riääk. Ku yïn thöŋ wek mïth cï raan diëër ku liu. Lakin ee Yecu en ee yï miɔɔc. Alɛɛc abï döŋ ëbɛ̈n. Kual Nyariäk, shukran. Ënë pïïka. Ënë pïïka. Paan ë tiɔm mi amä baai. Acï kuɔɔk rumä, ke ke lɔ, ke ye kɔc kuɔ. Ku le ku rëër ke atuɛɛr kë tiɔm ni mi yɔm ke tiɛ tɔ̈ kë panda. Acï raan liu. Apan cɔn nhiam ke wɔ looi, wɔ ku wɔ kɔc awunden, wɔ ku papaden, wɔ ku panɛden. Na luel peth nɔnthiinë, pan cɔn nhiam. Ka guth kuɔk tɛ̈n ku jec bɛ̈ɛ̈r yala jala kɔŋ. Ke paan nyan kuc na akɔ̈l. Yen, ana niŋ na akɔ̈l kekën. Amɛnë, ka cak luel acuɛt, kɛn cï rat. Ye cuk ke yɛn. Ana, acïn jam dït dït la. Wek kɔc cï guiir wedhie, cökdun abï döŋ ke ku Kuɔl Mijak. Mi jöŋ nu Kuɔl aba, mi jöŋ ka bɛ̈t ya. Aba ke döŋ. Nɔn en këde piɔ̈u looi, Akuɔl Nyariääk, aŋic wään, paan Mijak na bï, ë ka lok röt muk, ku man aye dap riak. Ku acïk bɛ lok thiëëc, yɔŋ man ë tɔ̈ baai, në wään ka cïk yic kuɔ̈ɔ̈t, pa rëërkï, acɔl kuëë. Thalam ŋoda, ku bɛ̈nydït ke yïn gërët. Bɛ̈nydït ke yïn, Bɛ̈nydït ke yïn. Mi jöŋ ku abï jat, ku abï jat. Aye, ma kɔc kuɔ ba rut a. Ku cä ke lec, ku la kaman kuɔn cï bɛ̈n. Rin ke Bɛ̈nydït ë miɛt piɔ̈u acɛn kuɛth acïn kë bä rëër. Yïn ë buɔt buɔt. Na cï jam thar nyan ŋam ni nyam thɔn jam. Ane nyan wun duɔ̈k. De acï gäk wun jɛ dɛ mɛn. En gam, ake nyan wun. Acïn ke thiëëk en kac gam wan. Ane kuc baai nɔm. Ku baai cä juɔk gam man thiin an de. Raan ëbɛ̈n ëmënë, ë wän mäth, Gor mi yɔm dau, ye bäny youth. Bäny youth ba. Pa Ruweŋ weye. Weye. Ruweŋ weye. Weye. Junub Sudan weye. Weye. Pan Kuɔl weye. Weye. Pan Mijök weye. Weye. Tiɔp raan thiëk këde looi ëköölë. Weye. Yan weye në nyiëëŋ Garaŋ wok piny, ku lueel buk aa looi. Të jɔk ni mat kɔc Junub Sudan, la buk aa looi weye. En ke spirit kuɔn ku paandan Junub, dan buk aa kueen. Të cök piɔ̈u miɛt, en ke kɔn kueen thɛɛr. Yɛn an cï piɔ̈u miɛt apɛi kueer youth. Youth paan Ruweŋ weye. Weye. Dɔm thok mɛnh nhiar, ku bï mɛnh moc cït min kaac ɛn tënë. Yɛn atɔ̈ nɔm nhial apɛi dït, ku lɔɔrdun atɔ̈ biic, ke nɔn dɛɛr wuru. En acïn pen, ke lɔɔrdun atɔ̈ throughout. Kakë cɔk. Yan awïc të cï kɔc piɔ̈u miɛt, ka ke miɛt piɔ̈u në looi. Ke looi ëköölë, acït këde kööl wään kɔn looi Kimbo lɔŋ tui, ke ye këde mɛnh nya, ku ye mɛnh paan Ru, ku ye Ruweŋ, en ke looi ye. En abë looi ëköölë. Ku aŋiɛc, ka cït kakë, acïk kɔ̈th bï tɛɛm. Acïk kɔ̈th kɔn tɛɛm nɔn. Kɔc youth. Kɔc youth rɔu tënë. Ayïn, të ŋic yïn en kë ye tik, ku de mïth ë töny thöl wään, ɣöndu, kï ɣɔc than ajuëc. Ɣɔc ke juëc apɛi diɔ̈k, ku ke that. Kë looi man Mijök ëköölë, acie yen ëtök. Abï looi ë miäk. Abï looi lɔŋ tɔ̈u en. Ku ke kë dik, en ee kɔc ɣer apɛi. Acie kërac. Yan acïn kɔc rac. Kërac apɛi, akëc kɔc nïm kɔn mat bïk aa thiëër. Ee aa kɔc diäk, kɔc kaŋuan. Cïn raan ë nhiaar bï lueel rin kë rɛɛc cï looi. Ke raan nhiaar bï leer rin kë dït cï looi. Ee yen yïn tiɔp. Ee töŋ kë dïk apɛi. Kë cï looi apiɛth. Wek kɔc kë Rift Valley lɔŋ tui, ku wään cïn bɛ bɛ̈n tënë, wek looi kapiɛth. En ka wään den dhal thïn koor apɛi mɛn 13 years, ke lɔ 14. Ee gät 420, tɔ̈ top 10 yic ë Kenya. Ke töŋ kë piɛth apɛi diäk kɔ̈k. Ke wään ɛn cï kɔc bɛ̈n yuɔ̈p, ku wiɛlë, ku ŋö cak en la biic, ku mɔ̈k, ku akï nyuɔɔth, ayan ë de töŋ cï looi ke mɛnh Junub Thudan. Yan ë number one lɔŋ nɛ tui, Rift Valley lɔŋ tui. Kek mɛnh Kenya, ke nyan tɔ̈ ke ke jiërande. Garo. Ke töŋ kë piɛth. Të cök a bɛ̈n, de lɔŋ cök, cök number one a jɔt lɔŋ. Ka ŋiɛc, ke kööl dɛ̈t, ke Matiaŋ abï wërëk dak, abï thiëëth, ku ŋoot ke bï kueen, mïth ke ade ke cïk looi. Ke ye mïth ke Junub Thudan, ku ye mïth ke Ruweŋ, ku ye mïth ke paan Ruu. Kuën kï cï tiɔp en bɛ looi, wään cï en la dhɔŋ lɔŋ tï, ke ku këda luɔi lam, ku yïn cï wul ɛn, acïn thiak. Ka cïn thiak ëtɛ̈n, yïn bï ɣɔ̈k, ku wul ɛn ala, ɣɔ̈k wään cï wul ɛn ke la dhɔŋ tï, bï gal amat. Dhaman ɣɔn bï en ëtënë, ke jɔ jal lɔŋ tënë tï, paan Eldoret, ee yɛn nyuth ë cin. Ku bɛ̈n ku jɔ ku nyuc. Jiɛɛn thiëc, ë guiëk guɔ̈m ë, ɛn cï la lɔŋ tï, cï wäl en cɛn la paan Pathuɔ̈ɔ̈de, ba la gat ëtɛ̈ɛ̈n. Ke ke ca bɛ̈n la dak en, ca bɛ̈n kueen ë school, acï rac. Kɔc kuiir acïn Sudanese tɔ̈ ëtɛ̈ɛ̈n. Lakin kë cɔl school ë lɔ kuany cök, ku nyuc, ku loi 4 years cï ke juëc. Le ben nɔm a guɔ̈ɔ̈r ku ë rëër ɣööt. Ku rɛ̈ɛ̈r guɔ̈më, 4 years abï guɔ thök. Ku kööl bek thök, abï dɛ këdï guɔ looi. Ku en kï den këdï cɔl looi ëkööl, cen bɛ̈n. Ka de thuɔɔr kɛn juëc apɛi cen ke cï ke bɛ̈n lɔ looi ɣɔn, ke le ɣɔ̈ŋ ë wal ke Garaŋ, ke kuɛɛr ë wun. Kuɛɛr ë Nyariak. Ëdï, acï ke bɛ̈n looi. Yani ke lon cït kɛn, ku në ye mɛn thiɔl piɔ̈u ë, ka guil ë la yɔ̈ŋ, en ka cï en a la lɔŋ tui, ku le a ŋic ɣɔ̈k, cï ke ŋic lɔŋ ë ke raak thïn, ku lɔŋ ë bï ke la lɔŋ thïn. Ëdï. Yani acï wot bɛ̈n looi, ku acï wɛ̈ɛ̈l ënë, acï bɛ̈n theek, ka cï bɛ̈n gam bï lɔ lɔŋ. Ku en ka cïn tɔ̈u ëkööl. Ku ba jɔ bɛ̈n thïn, ke man mi jök, ke cɔl baai, ku ye paan Ruu, ku ye ku Ruweŋ. Aŋicku, ɣɔn tën nyan thiekic, ku athiek apɛi, ku yïn në ɣɔn ŋɔ̈ɔ̈th yïn cï thiëëk, yïn cï thut paan kɔc thiekic, kïn ë kɔ̈u panan. Panan bï dït, ben cak. Kueen, ku kueen cïn kuarkun ëbɛ̈n bï keek. Aŋiɛc ɣɔn ke ye wut kuɔɔk, yani wën thɛɛr cï kueen ke ŋeeu ke kuɔɔk. Ee yic jai, të raan kuc en, ee tän tɔ̈u piny ka bɛ̈n. Ënë wɛɛc cï paan Ruu cï rɔt wui, ke lɔŋduɔn cïn lɔ nyuc, cïn rɔt kuɛɛn ëtɛ̈ɛ̈n, kuɛn ŋoot cïn cï kakula dï. Ënë kï rɛɛc thiɔ̈k, kuɛn ka tɔ̈u kuɔk ëtɛ̈ɛ̈n. Ënë tän cï jäl ŋëë ka, ku lek lɔŋ cï kuɔk, ku lek rëër. Ɣɔn looi yen, thiɛɛk kuɔl en, kë ŋiɛc ade këdï bï looi kööl cien, thiëŋde ë bɛ̈n looi. 206, en ke cɔŋ thiëŋde. Ku ëtɛ̈ɛ̈n wut kuɔk akï kɔn, acïn thiëŋ cïn kɔn cɔŋ. Ke yen, en e path nyan ë cɔŋ thiëŋde. Ye mi jɔŋ, en e nyan ë piɔ̈u mi jaŋ lek, piɔ̈u en miɔɔr nɔm ku le ŋëë. Ke cï thiëŋde cak. Ɣɔn acï bɛ̈n kueen, bï yïn acït aguën nyaai nyin. Atɔ̈u thiëëk yic ëtënë, ee ciëk ciëk yic ëtënë. Bï la kuɔ̈t baai cï bɛ̈n, dai dït tɔ̈u, de kokë, yï diaar tënë. Acï bɛ̈n kueen, ye baai kuɔ̈t yic. Abï ya nhiëk ku dhiël. Bï cɔŋ. En ka wään cï thiëŋde cɔŋ, ku en ka wään cïn bɛ bɛ̈n ënë, ku bɛ ke kuɔ̈t yic, bïk bɛ bɛ̈n rëër tënë, cït min tɔ̈u tënë ëbɛ̈n, ke mïth ke wɛl ɛn kun ëbɛ̈n. Cït wën thɛɛr cï wo leŋ tënë, ke tɛ̈nden tɔ̈u ke paan cïn thiaak thïn ë paan dït akɔ̈k apɛi. Ku ke ë paan de ruɔk. Ku të mɔk ken jiɛ, ke ruɔk kɛn ke acïk bï tɛɛm. Abï ɣet kek lɔ. Baai en ka wën thɛɛr kueen, ke tik ënë baai, ënë baai cɔk piny. Ke yic, ke tik ënë baai cɔk piny, kueen ke baai week. Tën mïth kë tik, ke ka dhïc, ku yök ke ye ŋic cam aduŋdɛn tök, ë tök ënë ye kë rɔm, ku cï tiŋ rac cï lɔ baai, ke ke bɛ̈n wɛɛr, abïk cï nïm bɛ tïŋ, ku jiëlkï wic. Lakin ye tiŋ dï kën cï lɔ baai kek yiic, ku ë paan yök kɔc kek ye gäk ke göl, ke gäk, ke bɛ̈n dɔm ku kuut kek yiic, ku gäk ke jam ke monyde, ku yïn ŋö cïn jam ke one, two, three. Ku wɛ̈t ŋö, en ee yïn pɛn jam. Ku në cï tik, cï gɔ̈th keke monyde wakɔ̈u. Ke lë miäk, en kïn moc bɛ̈n tïŋ kë cath, ke bäk ala lɔ̈ŋ. Yan ade kë löŋdï cï lɔ yök, löŋ ye ke looi, acï tik lɔ lɛ̈k yen. Ku ken baai bɛ̈n kuɔ̈ɔ̈t yic, ku ke ya dïk tik kën. Ke bï tɔ̈u man thiin, kɔc paan ru, wo cï ɣöt bï a lec, lec thɛɛr. Lec thɛɛr ɣɔn ee raan lec, të cïn jɔ thou, ke ka jɔ guiɛth dhɔ̈k, ŋö cï Nhialic en tɔ̈ yök tɔ̈. Ee raan dïk dan wään ë wok thät, ee raan dïk dan wään ë wok kuony adï, ŋö cïn yök tɔ̈. Cï tïŋ aca leec kë cï thou, acie leec kë tɔ̈u kɔc nïïm tëthiin. Lakin manë, ee piny cï cɔt waar, kï den karba tɔ̈u, kuën den TV, yan raan awïc bï a leec, ago ka tɔ̈u ë cök ciëën, ago ke juak, ago ke baai thïn. Bï jök man tɔ̈u en tënë, acïn lɔŋ pɛi ben nyin liep, abë nyin liep. Yen ënë giëp dï ka. Giëp diɛn ba yiëk yïn. Ba ca bï yiëk yïn man thiin, aba yiëk yïn kööl bɔ̈ lɔ lɔŋ tï. Ca nɔm ba. Kɔc ke dhiëëth tënë. Kɔc ke dhiëëth tënë. Tɔ̈u. Ëtï? Ai. Bï ŋot bï yök. Ku thiëŋdu, të looi nen, wal den këduɔ̈n looi rial, wo bï ŋot kɔc tɔ̈ thïn lɔ. Ke wo bɛ̈l kɔ̈k apɛi, kak lɛ cï dïmën ë giëp, ku gäm kɔc kan ŋö ëbɛ̈n, kɔc cï bɛ̈n cït kakë, aŋot kek dhɛl wo. Ke mek ke gam, nɔn ë gam dï, nɔn ë gam dï. Ke yen, dhaman thiin yen kec en ɣöndï de nɔm, ke ɣöndï ë tɔ̈ baai lɔŋ tï. Yïn tiɔp, ku bï ŋot kɔ̈k lɔ. Ku tiɔp, dhaman ɣɔn bï ke bɔ̈ ke wän mäth, en ka tït rɔ̈ɔ̈ŋ tï. Ya, wän mäth Nhialic. Ana bɛ̈n tɛ̈n, ku ke tɛ̈n ɛn cï luɔt ë ɣööt. Ku këdiɛ̈n wiëc apɛi, mïth thïn mɔ̈k keek, acie mɛn cï dït, en ee këraŋ, en ee ɣer baai, acie mɛn cï dït, en ee puɔ̈u baai. Ke gɔl ë mɛn thiin akaŋ, ku school, ku mïth tɔ̈u manë, acïk bɛ mec. Aŋiɛc, aŋot ku bï lɔ, ku bɛ̈ny ë youth ëtɛ̈n, an ŋot ka en yök, an kuc kɔc juëc. Kɔc juëc apɛi akuc kɛn. Ayï yen të cï yen kueen, yïn ë bɛ̈ny ë këtui, an ŋot ka riɔ̈c guɔ̈p. Yes. An ŋot ka riɔ̈c guɔ̈p. Töŋ. Anyway, wo ŋot rɔt lɔ gidam. Raan ëbɛ̈n, ee nyin, taban kë looi, ee këde mïth thukul. Mïth thukul, ë mäth bï dɛ nyin bɛ̈ny. Before kï nyin kënë bɛ̈n, ade raan ë ɣäär apɛi, ku bï jäl, abuk cɔɔl, representative bɛ̈ny Kuɔɔk. So, adhil acuui dhiëëu, thiɔ̈k nu ŋot dï ɣet. Adhiɛl Nhialic pïïr. Amen. Okay, alë bï cïk tɛ̈n, lakin röl bäk piŋ ëna cak ara, nhial abï piŋ. Yeah. So, I don't like being on side. I like it off side. Era de, oh, kënë na cän ya. Këden piɔ̈u kɔc thuk, acän ya ënë. Raan Anyaar, ë raan nyuɔ̈th apɛi, dhaman thɛɛr, ade, dhaman cï corona bɛ̈n. Raan Anyaar bɛ̈n nyuc piny, wo bï ŋoot rɔt la gidam. Raan bɛ̈n, ë raan represent in student. So, cï mum, kɔc bä nyimin, so I welcome. For the sake of life and tomorrow. Zol kasalan wala ida takyan. Dik apɛi. Lɛcku Nhialic. Okay. Malec, bä kɔn looi. Cï bɛ̈n ku yï dhau mäth thɛɛr wei. Wek kɔc ye jäl tëmec. Ke ke kɔc gɔ̈ɔ̈r. Gɛn piŋ röt? Okay. Yen acïn kë dït ba kuɔc lueel apɛi. Kɔc juëc acïk jam. Wek ka cï kek lueel, ke ka dik ëbɛ̈n. Acie tïŋ kɔc cï jam ëbɛ̈n, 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 acï raan de kërɛɛc cï lueel, ke kë dik ëbɛ̈n. Wok kɔc cɔl Apadaŋ ama paan Aruu, ŋiɛc jamdan, en ke wok duɔ̈ɔ̈t piny ë Junub, ku cie yök nyin ë bäny. Cït ëmënë, Barkadhɛl, ma bɔɔdë. Ayek lueel ë jɔt wok bäny, ka cï dap wok jɔt, acï dap jɔt wok ciët, cï dap jɔt. Ku ke wïc kërë raan dɛ̈, ku ke kɔc thɔ̈ɔ̈ŋ piɔ̈u, ŋic nadham. Wek atï, ke ke kɔc ke riɔ̈ɔ̈c. Ŋiɛc wek nadham, këraŋ cie dap jɔt wek cïn. Path. Ku në raan guɔ thɔ̈ɔ̈ŋ piɔ̈u kërë wïc, ke guɔ ŋac ye ke tɛ̈n ka nyin. Acï guiir, ba bï dam. Cï rac, we a jam, adik, tën wok a pay, lakin yök lɔ Junub. Wïc buk a jam ɛn, ee kë riak, kë riak ku. Rɛt yen, ku rɛt. Looi yen arac, ku looi arac. Because looi nu adik acï raan bïn lec, level ë Junub. Because ayï kɔc wëu pal ë Junub kakë. De lɔŋ cï kek la thïn. Ku cuëë lɛn wën thɛɛr le yen cuëë public. Acïn yɔŋ ka. Eh? Cuëë le yen cuëë public, ku ba akuma. Acïn yɔŋ ka. Ke cuëë wën thɛɛr lɛn ka ɣöör kakë, kën acï dït. Ënë kërac ka, ënë kakë ye yɔŋ ka. Ba bɛ̈n, yen an cɔl Cumum Piɔm Miɛrial. Në raan paan Aruu, Kuɔc Gɔ̈k. Yo yen bɛ la Kuɔc Gɔ̈k ke Pamɛn. Ken ka. Wan maath aca leec, cɔl Tiɔp wën. Cɔl Tiɔp. Ke cɔl wën ka, cie kër jaŋ ëbɛ̈n. Talent, de talent en Nhialic gam yïn dhiëëth ke yïn. Ku de talent duɔ̈n yïn la thukul, ku jɔl a baai, ku ruu kuɛn yïn kuɛn. Ku tïŋ. Ayen, talent du. Yïn ka wën thɛɛr ye piŋ, yï cï luui dhaŋ. Cï guaŋ dhaŋ. Ku kë tueŋ talent en Nhialic wën ë dhiɛl baai thukul. Ke yök ke wok lɔ generalize bɛ̈n. Wok ya proud yïn kulu. So le ɣet wën yök. Ku jɔl a kɔc kɔ̈k kɔn ke. Ku yök D wala C. Kudu kueen, yic kueen. Den duɔ̈n yök thukul, yïn muɔny ë kueen, D. Go ye ke D yïn ca yök. Yï, go ye ke yï yïn ca yök. Ŋan won ŋïny yɔŋ gop. C, ke go ye ke C. Because ke nɔm duɔ̈n jɛn la baai në yï, ku nɔm duɔ̈n jɛn baai në D, ku nɔm duɔ̈n jɛn baai në C, ku la, jɔl a yï B. Ke nɔm duɔ̈n. Ayen diɛt ke rɔt gɔk. Yic abï a, yïn ye kueen. Yïn cï yök këdu. Lakin dït muɔny nen. Ke wok yï kɔc kër ka kër tɔ̈ tënë ëbɛ̈n. Ku la luui rial. Okay, ku aŋiɛc nɔn en bï yïn cï baai. Ku aŋic këdu tɛ̈n ë yï. Ama ke D. Okay, yïn bä la luɔi interview. Certificate duɔ̈ bï yen ɛn, an abï nɔm. Lan en yök ë D ku ke ye lueel wään. Kë ye B. Kë cï bï yɔŋ bɔ̈. Ma ka cï looi raan wën thɛɛr cie lueel yith. So yen, ku lɔ thukul kuek këda kueen. Lakin ku wok ku ye ca bɛ di cï raan gërë nɛn, cïn luɔi force. Wïlë ke B në yök. Dït ke gam, ku jɔ gɛl ë yök dït. Ka cie yic. Ba ŋic dït nɔn cï ke lec nɔm bɛ pɛ̈i. Të wään ŋic nën, nɔn yen cï nɔm pɛl adik. Wek cï rɛ̈ɛ̈r, tɛ̈kdɛ̈ŋ ë nɔm bɛ la pɛl. Kuɛn de köl ade dhaman yïn bɛ yïn löny, de dhaman bɛ yïn tiam. So yen cï raan gërë nɛn luɔi puɔth akë gam, yïn ke gɔt cök ge aka cie yic, ku lak raan kɔc cök ke rɔm. Ku tui ke rɔm acï dik. Ba bɛ̈n pan Kuɔl. Wek ca kek leec, le muŋ cak mïth muk, gɛ̈t cak en gät, ku ëkööl kënë ayok gërɛndït. Alɛɛc ke la tëdun. Ku jɔ bɛ man nɔm ku ye diäk ke paan Aruu. Alɛɛc jɔ bɛ̈n ëmën. Kɔc nyin raan bï a tiɛm ëbɛ̈n ku tiëm adïk, wek acï tiëm arac, tiëm arac wala tiëm adïk, alɛɛc ye wo dhuɔ̈k wek. Len tiëm arac, ke wek cïn cuɔp thukul. Ŋoot ke gɛ̈k, wek gäk. Tiëm adïk, ka lɛɛc abï jɔ wuɔt dït. So wek mɔ̈k yic dhëëde, wek ca kek leec, le muŋ mɔ̈k ke wook tënë. Ayï wook kɔc tɔ̈ tënë, wek amuk wook. Yen ka, ku të side duɔ̈n thukul wën thɛɛr. Ayeku deet acie këdäŋ. Acie kɔc tɔ̈ diɔ̈ɔ̈r tɔ̈ Nairobi tënë, në guɔ̈r rëër baai ëbɛ̈n, ade kɔc cï lɔ thukul ë yɛ. Ku yen aye, acï baai ëbɛ̈n në budget wën thɛɛr, wën thɛɛr wëu nen guɔ dït ëbɛ̈n, nen guɔ dït. Ke wɔ le bï raan nɔm de ka reen ke, ku ke guɔ lööny meth, ku lɔ ka ɣöt, ke tɛ̈n ka cïn ke le yïn thukul. Ku thukul Kenya acïn thukul gɔt majan, ë gɔt wëth. Ciɛk en ba college, yïn cuɛt wëu piny. Ciɛk yïn bɛ̈n piɔ̈ɔ̈c ɣöt, yïn cuɛt wëu piny. Yï tïŋ? Acïn raan kï piɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈n, ayï cath ku cath. Bɔ̈ Kenya ku lɔ Egypt ku lɔ America ku lɔ dhuɔ̈k, yïn cï piöc. Yes. Yïn cï piöc. Dï. So yen ke gup guɔ rem cï wën thɛɛr, ŋuɛ wek, wek rem, diɛt ke gup guɔ kɔc rem apɛi. Ku diɛt ke ɣöt jɔt de kɔc wën thɛɛr bleed. Wek cie bleed. Ade mi le ya kak, kënë, kënë, kënë. Ke piöc. Yen acä kɔc. Kuak looi. Yen ka. Ayen an cï bï kuɔ̈c ɣet. Ku yen ko wɛ̈t amathkuɔn tɔ̈ biic, tï daŋ ɣet. Kë la piŋ en jam na, në wok jam en. So, ke abï de löŋ ba luɛl ke. Ku ye wɛ̈t amathkuɔ, ke wek bï wok tënë dhɔc. Ku në cäk wok baai tënë, yïn cï raan bï wɛ̈t den ke rɛ̈ndiik bï bɛ̈n yök, ke baai wɛ̈t ë wek riɛm raan wek. Yï tïŋ? So, ke wɛ̈t amathkuɔ de ke tɔ̈ ke nïïm tënë. De concept dɛn cï ɣany ke nïïm arac. Ke lueel lɛ̈t cïn yï yök amadïk yïn cï be luɔi gëdemu. Ke jɔ ke ye ku bï, ku we yök jaŋ ëbɛ̈n. Kë tui ke rɔŋ. Ku gɛ̈t yï raan gäät, në raan gäät wɛ̈t ë wek riɛm, yïn cï raan gäät wɛ̈t ë gërëndiik wën bï baai. Në raan gäät wɛ̈t ë wek riɛm, acan biäk, aguɔ gäät, acan biäk cïn kööl ciëën, ke la wën muk adïk. Ku yen ɛn le yïn mamɛ, alë bï yïn nyɔk dɔm kɔ̈k nhial. Le kuɔny wään cïn en kony. So kë tui, cuɔthkï wek nïïm, we wɛ̈t amathkuɔn wën tɔ̈ biic. Bï kɔc kë cie gäär ë gërën jë baai yï bï rɔŋ. Cï dï. Whether cï dï baai wala yï, wël ë yïn lɔ gidam acï micila. Yïn wään yïn ca bï wɛ̈t bïn bɛ̈n gök rɛ̈n dï ke knowledge duön ba bɛ̈n baai. Të cïn bï ye yïn nɔm de knowledge. Acie grade në matter. Yï tïŋ? So yen, bï kɔc tɛ̈n, ku wun cɔl guɔ̈p aca leec. Shukran. Riɛn Nhialic. Ka bï de wun wɛ̈t wek ka de ka ke mar kɔ̈k ke guiir tɛ̈n, suppose buk a bɛ̈n. Late comers, yïn de wɛ̈t? Okay. So, lë bäk jɔ ŋuɔt ŋic cam mäth ë. Kɔc ŋuɔt bɛ̈n cïn thaban ke lok cam ariɔ̈u wala lok cam akï. Kɔc kï lok nïn cɔk dhar. Araan bɛ̈n, ke wan mäth ë lueel, ke represent bɛ̈ny Ruweng. Thiëëc Nhialic pïïr. Amen. Lecku Nhialic. Lecku Nhialic. Madhia ba jɔɔk our high deacon në tɔ̈ tënë. Ya kɔc dït kanitha. Ku jɔ ya markuɔ. Ku diäär wɛ̈t amathkuɔ. Kɔ̈k de nïm our visitors. Honorable Mrs. Chen Jiɛk cï ca tïŋ ciɛ̈n tɛ̈n. So, yïn cuk lɔ recognize. Ku ja shabab bɛ̈n. Wek ca ke leec, ku ja bäny pan Aruu, bäny ke Ruweng, wek ca ke leec rin ke Nhialic. Ke tɔ̈u, Acïn këdït buk kueen apɛi, kënë këde miɛt piɔ̈u. Këdan wïc buk looi, ke suppose buk cɔŋ disco. Bɔku cɔŋ, bï tuc bï bɛ̈n, ku bï raan bï piɔ̈u miɛt, can ë këdït kënë buk nïm bɛ̈n mat. Piny kënë acieŋ nɔm kadït, ku la kërac. Kööl kërac, kërac abï kueen. Kööl këdït, këdït abï kueen. Kë ban en jɔɔk, ë family cï meth baai, bï ku mukkï, ku gɛɛtkï, ke ba ke leec. Kë ye family de raan cɔl Kuɔl Mijak, ku ja family de raan cɔl Col Tiɔp. Kë ya Col Kueth Dhuɔ̈r ya. Alec abï ya lɔ lɔŋ yïn, yani yïn arɛɛr wek yïn meth. Ku kë wën thɛɛr raan looi, ke lazim bï wɔ tɔ̈u yïn. Nïn cï këdït looi, ka lɛc anyɔk dhuk tɔ̈u yïn. Yen muk yic, nyɔk mïth kɔ̈k bï nhial, cak bïk another grade cït kënë, bïk bɛ nyɔk bï. Acïn këdït ba kueen thïn, can wek cï kadït bɛ̈n acäk kueen, wek kakuɔ bɛ̈n kakë pïïrda. Cï tïŋ, ku wël acïk ke nyɔk wël. Raan cït kë ban këde ban jam thïn, ë wan mak cït grade baai. Can yɛn abï jam tëdan thany gääu, kak cï social ku ŋɔ̈k ënë cäk ke bï cuɔp. Yïn wan mak cök rɔn ni rɛn cï baai. Kuïn ta piŋ wën raan technology. Wën thɛɛr lo analysis piny tënë according to your grade. So exactly kë la loony, kë ye grade de raan technology. So, yïn lëbï ya engineer, can ë grade engineer cï baai. Yïn lëbï ya doctor, can ë grade pan hakim cï baai. Or yïn lëbï ya lawyer, kë grade raan ë kɔc kë lööŋ cï baai. Cï tïŋ. Ku la other technologies kɔ̈k, cït man kɔc aa ke tïŋ muk Safaricom kakë, ke kakë ke looi ka. Ayen, keep it up. Bï lui give up, and then be serious, career bï kuany. Yan ke ka ca ke nyuɔ̈th nïïm yïn in about your grade, ka cï ke baai. So yïn abën yök lɔc, it is upon you, bï yök wei yɛn, and bï kënë kuany thok. Ku career ke raan lɔc as a passion. Ku ke lɔc as a your capability. Ku ke lɔc as a kë wën thɛɛr nhiaar. Ku ke lɔc as a bï ya surgeon, bï ya riët, amaliya. Cak tïŋ, wään ë bɛ̈n lɔ, ku le jɔk naath. Asi man a juɔth thok, awïc bï jɔ bɛ gɔɔc, bï jɔ bɛ nyɔk jɔk thani, can bï jɔ a rëët en bï jɔ bɛ looi. Abën nyɔk gem run kɔ̈k thani, ben bï bɛ ŋoot ke gat. So kë cït kënë wään acïn mɛn a të dhiau piɔ̈u, if në de raan dɛn ril, ŋic jɔ la lui grade wën thɛɛr, ë kärɛŋ, ë career wën thɛɛr, ë cïn ë ke go wïc ka. Can acï kërë wën thɛɛr cïn en nam ke kony en, acï en luɔi force bï computer science bï la looi. Cï tïŋ. So ake ka tɔ̈u, ala biic ë wok cak la biic, ade ka kɔ̈k ë la pɛ̈n wok. Ayen ke kë buk ya ɣany Nhialic cin. So bï jam wok kɔc ke gɛɛt yïn. If tëden, të wën thɛɛr ke gen tïŋ, bï ke gen lëu, aguɔ kuɛn Kenya. Cï tïŋ, ku guɔ your career of your choice, guɔ dɔm, guɔ choose, guɔ kuany cök. Aguɔ baai bï ja deal exactly. Rɛ̈t en wïc, guɔ baai bï gam aliɛth de kë cï be cath kï kɔ̈k kɔ̈k. So në kë tën ke ye la ba thɔn yïn ka ke raan, cï gal, acï kɔc dït acï kë deet, taban, te yen, ku la kɔc kuɔn, në la school ke deet, ka cï ka ke yïn. Ku yen acïn kë wën thɛɛr ba lueel, lakin miɛt piɔ̈u dï. Nyin wën thɛɛr cï an caal thïn ke ye gak, ënë suppose jam ënë. Lakin aliu ke ye bɛ̈ny nɔm ku weŋ, ku cï tek wën thɛɛr cï mama ë lueel. Ade kɔc kɔ̈k cï lɔ, këdɛ̈ bï kɔc amɛt. Yï man nyan ŋɛny, cï nyin jal kɔc kɔ̈k cïk lɔ. Yï gak cïk lɔ këdäŋ näŋ, ade këdäŋ bor, këdäŋ wïc yom yeth bɛ̈n, ku cï tek both kanitha, ku ja kɔc kɔ̈k, leaders community tën cï tek ka, ën ka cuk bɛ̈n tën wën, ku cuŋ kënë bɛ̈ny de yun ruɔ̈n. So, awïc. So, wan math, miɛt piɔ̈uda buk gäm yïn, kë ye 5000. Kööl mɔth raan bɛ̈n, ë wan math, Mijɔŋ, ë Col, yen a ye bɛ̈ny Paru community. So, ba bɛ̈ny lo. Lec ku Nhialic. Media man ë pɛ̈l an, bï man can ya dɔɔc yït kuɔ wën ë mär kuɔ ëbɛ̈n. Wek cä ke leec rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Kɔc wën thɛɛr ja diääk wɛ̈t akɛ̈i kuɔ, ku ke diääk wël ɛn kï. Wek cä ke leec rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Junub tɔ̈ në ëbɛ̈n. Wek cä ke leec rin ke Nhialic. Ayök man thiinë, panda. Acä bï looi kë bɛ̈ɛ̈r, bä looi kë cït, kɔc acï käŋ cï ke lueel ëbɛ̈n. Kë bän ɛn gɔɔc, man Nyariääk, në bän ɛn kɔn gɔɔc. Ɛn man Nyariääk athiëŋ ɣɔn, 2018, pan cɔl Eldoret. Ɣɔn bän tɛ̈n 2018 piny Eldoret. Man Nyariääk, ɣɔn ë cït man ë kɔc. Ë guiɛk ke center de kuɔ. Rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Ë guiɛk ke center, center ë lɔ ke kɔc rëër, ë guiɛk ke tek kuɔ rëër. Cak piŋ. Ɣɔn jal na thiëc ku wɛ̈t ŋö? Ku lɔ lei. Të cï lɔ tɛ̈n, cïn cï lɔ wën thɛɛr rëër kɔc. So, dhaman thëc ɣɔn jal lɔ, kɔc juëc ke rɛɛr baai lɔɔkde. Ku atak, ë kɔc ɣɔn ke rëër paan kuɔɔk, mɛnh ɛn cï ke gɔ̈t ë kuɔl atɔ̈ thïn. Ku abuc rëër wään ë rëër kuɔɔk ë rëër ëbɛ̈n. Ku paan aruu, tɔ̈ ɣɔn thïn cän thïn, acuk tïŋ atɔ̈ thïn, ayo looi në ye. Wun Nyariääk aya, wun ë kuɔl, aca tïŋ. Ye raan wun thɛɛr de can acï guiɛɛr wun de kɔc cek. Ye raan cek dhar. Guiɛɛr kɔc cek. Acï ke luɔi jac, këde wun thɛɛr looi. Ë guiɛɛr raan cek cï dhɔk ë ŋö kueer ëmën. Ku acak tïŋ cï raan cek, aye raan tiɔp ën ka tuɛc cek. Ku acï nyuɔɔth ëmën thiinë. Raan cït kuɔl. Të tïŋ raan en de cï wun thɛɛr lueel raan en. Ee raan thɛɛr luui apɛi, hard worker. Ee raan thɛɛr piɔ̈u diɛɛr kërë baai. Të tïŋ raan en cï tuuth acï raan lɛ̈k en, ade raan wek acie yen. Ku tïŋ lɔ rëër wokda. Cï de bɛ̈ny kɔc bɛ̈r wɛ̈ɛ̈k ëmën. Ayï paan yuɛɛr, yɛn dït muk kɔc cï de paan wɛ̈ɛ̈k. Raan juu yuɛɛr ë. Nhialic bï tɔ̈ ke kuɔl. Ku paande. Mi jök, ɣɔn mɛnh nyɔk bɛ̈n, ɣɔn mɛnh bɛ lok bɛ̈n, abï a guiir raan ɣɔn, ka de raan rɛ̈ɛ̈r paan ɣɔn, ŋön wään lɛn ke cï këda cï gɔ̈t ayɛn ba baai. Nhialic bï tɔ̈ ke family de kuɔl. Raan cɔl Charlie Col, ee ku piŋ rin. Ayök, ee raan thiekic. Ku tuŋ thɛɛr cï kuɛ̈n en, ayï këde dhaŋ. Ade wën ë rɔt ë kuma gɔl lɔ tui. Cï kɔn luel, ka jam yen, go ye wok cï la kat dhaŋ ai bɛ thɔɔth baai. Ca tïŋ acï kɔn piŋ yen wën ni jan, ni jal kë ja tap. Raan cɔl Charles ca tïŋ ai piŋ nɔn den wën kënë. O wën raan ruai den thɛɛr, de kun thɛɛr tɔ̈ ke yen. Acï baai. Bï ku looi. Kën ke ayök. Kënë abuk cɔl abï Nhialic. Abï cuɔp ku aŋoot ke kac kekë yen ëkööl ciëën. Yen acïn të wën thɛɛr bä lɔ raan cït tiɔp. Tiɔp ë yïn buɔt da nyɔk jɔt la yïn awïc buɔt jɔt. Ade kɔc lok bɛ̈n man thiinë. Can tɛ̈k bï dɛ tiɔp ë kɔc ɣɛɛk yen kërë. Buɔt jɔt bï tïŋ lok tï. De raan lok bɛ̈n yen tiɔp ka. Kë yï tïŋ. Ënë raan gär ka. Jɔl a nyuc. Rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Kë cï tiɔp ë looi ëkööl kënë. Ee, akïn kɔn piŋ rin, I think I lɔ 8 years. Dhaman ë kɔn amiɔ bok. Acie piŋ rin path ën ee. Ee piŋ raan thɛɛr. De cäŋ në thɛɛr cïn cak të cï wun thɛɛr cï kɔc cï luel cï man juël luel thɛɛr. Ee raan thɛɛr cï Nhialic cï yiëk ability ama gift den thɛɛr wic ben looi yen kënë. Na cï Nhialic ku cï tɔ̈ ke kɔc wään. Cït man tɔ̈ yï Marko, Mama Maria, ku ja kɔc thɛɛr muk kɔc, wun ë diäär wär akɛ̈ɛ̈c kuɔ. Ku cï Nhialic le ke tɔ̈ ke week. Mïth gäär keek, ku mïth aa ke jam, ade ye wun thɛɛr wär yök. Bän abuk thɔ̈n kɔn Nhialic, leny kɔn Nhialic. Bï Nhialic bï kɔc ke kɔc. Ayök kɔc, ye man ku kuen ke kɔc cï ke yök bä ruu. Ke tiɔp de tɔ̈, kɔc ke thiëëk bä ruu de tɔ̈ thïn. Namba talata an cɔk. Aiwa, ca piŋ. Atɔ̈ ë kɔc ke diäk. Ë kɔc cï wei. Pɛl mïth ɣɔn bɔ̈ yï man yɔk wën ë diäk, ë wɛ̈t akɛ̈i kuɔ. Ë mïth ɣɔn je wɛ̈t diäk wɛ̈t akɛ̈i kuɔ ke muk. Awuc wek. Acï raan lueel thɛɛr, ku ye yen thɛɛr cä wïc bä gät. Ku acï guɔ bɛ̈n nyɔk ke piöc ëbɛ̈n. Yï kënë ke kënë. Ke kɔc. Ke piöc ë tïŋ. You know, raan ke raan paande. Kïn piöc. Ku kɔc de dhaman gäi në school ɣɔn. An cï karath cï nöm, ya yen ma yen wïc bï pïïr kɔn dhɛn. Sudan. Ku dhaman ë thök raan bï kalë ke lɔ school. Raan tui de ke, të ŋic en miɛt school këde bɛ lɛk ɛn, ba ye ke pïïr piny gam. Raan kë raan paande. Ee raan thɛɛr cï piɛc, because aŋic meaning de. Të gɛ̈t mïthku, ku raan agɛ̈t paandu, ka ŋic kë wun thɛɛr looi. Paan akɔ̈k ku thɔ̈n ee raan aŋic kë wun thɛɛr looi, Nhialic bï tɔ̈u ke yen. Yïn tiɔp, käŋ cï man juël acï ke lueel. Pïïr të jɔɔk në thïn, aŋic, cï ka kuɔn thɛɛr ke lueel. Ku kë cï kɔc yök ëtɛ̈ɛ̈n, të cïn jäl kï rɔt piny tui. Acï ma jɔl acï ke nyuɔ̈th yïn. But acï wïc bï tɔ̈u kï bɛ̈ɛ̈r, bï give up, buk ke muk nuɔɔn, because ade ka tënë cä ke de lueel. Le wun nhial, ade ka tënë cä ke de lueel. Ka lɛn kï tiɔp de lɔ, cä ka Bible bï yen ka piäk yic. Ade ka tënë cï ke de lɛ̈k tiɔp, cï tiɔp ke lɔ, yen ane bï go bï. Ade ka tënë cï ke jiëm yic la bï gɛɛr tiɔp, ka kënë acï looi, ka ŋö looi, ka cï nɔm nyɔɔc, ka cï yiëndï. Acïn kë lɛn cï jak tiɔp, ee tiɔp ya, tiɔp në wään bɔ̈ Sudan. So, ku na ŋic wut kuɔɔk en, or ŋic kuɔɔk en tiɔp. Nɔn adï ke yïn mɛnh thoŋ wään cï bɛ̈n, ku acï bɛ̈n looi en kënë, kïn muk kuany cök. Ku ye kuɔɔk en, acïn muk, ku wun ajuɔŋ, wën në thɛɛr je raan baai, je tɔ̈u ke yïn. Because ee nyan ë bäny. Ayen aŋic miɛt ëthïc can yïn, ye gat yen cin, ku yï wun ën, yï wɛ̈l ënë. Ada mun adɔr riɛŋ, yen ca kɔn biöŋ yen amun. Malec. Amun adɔr riɛŋ, ee ke gɛ̈r ke, ee ke gur ke piny. Which mean bɛ̈ny wään gɔɔc wɛ̈l ënë yen. Aŋot ke nhiɛɛn guɔ̈ni. Can bï kën, bï kën, bï kɔn deal in, ke wun thɛɛr looi ke thiɔ̈k. So, lë bä lɛ̈k wek kueer paanda. Thank you, bä raan cït wän mäth. Tiɔp, bäk cuɔp cin. Ku bï ŋot ke la gëdam ke ke looi nɛn thɛɛr wïc bï looi. Yɛn, dhaman cï jɔt. Ku ka dɛ lueel thɛɛr cï bï jam can dhaman ayɔ̈k. Malec, ee këda wok bɛ̈n. Wek cä ke leec ëbɛ̈n, ku Nhialic bï tɔ̈u ke wek, cï kɔn röt lueel. Dhamanda, acï lɔ, adɔŋ raan tök ya Bible. I think nɔn Bible bï jɔ bat, nɔn ë dhaman bï jɔ, buk jɔ baai, buk jɔ bat, so bï jɔ këda bɛ̈n. Raan bɛ̈n, ë wän mäth, piny läŋ, so, ë former bäny kuɔk ë, kënë raan ë thɛɛr bï jam nyin ka wïc kɔc tɔ̈u në. So, Thank you. Abuna, we nyan malɛ. Panɛɛr ka wun thɛɛr cï ka juëc looi de first governor. Wën ade miɔk kuany de bäny kuc ënɔk. Wën ade first educated people. Ama ke first people kɔn education baai kuan aru. Wo yen ku ja mama Mɔlë. Yïn ca muɔ̈th, malɛ nyan cï raan diɛ̈. Jɔl Märkï, nyiɛɛr akɛ̈ckï, kɔc riëëc yɛn, jɔl a bäny Guruɔn, ku man mi jɔŋ riɔl. Salam. Ayök an cï bï jam pɛ̈i, wël acï ke lueel. Bï jam amääth bas. Kë ba looi, kë ba kuɛn ke recognition cï kɔc ke paan, kɔc den aguɔ̈r cïk luɔi ɛn, because an bɔ̈ tëmec, but they have recognized me, ba bɛ̈n. Yen shukran man mi jɔŋ rial, kë cï looi, jɔl a kɔc rɛ̈ɛ̈r yïn. Nimra 2, kë ba lueel before ka kïn lɔ, Galuak, Galuak mabruk, congratulations. Kë cï looi ke aa jiŋ jiŋ. Tɛk acïn mi jaŋ lëŋ cï kɔn gat, I believe that. Ka jiŋ jiŋ. Raan yen ka kën ë ye giɛl. Min dɛl ë kɔn mi jaŋ lëŋ. Raan thiin kënë, ë raan ril piɔ̈u pɛ̈i. Ku acïn kööl bäk ɛn piŋ këde jam dït pɛ̈i en jam, and I believe that. Because, okay, ku ka luɔi advice akë rɛ̈ɛ̈r tëdɛn wäär rɛ̈ɛ̈r thïn, ku aŋic ka ku ke kueen ë yen. Reason anu looi wok ɣɔn ba jam wo yen bï dɛ zaman a looi wo yen, yen ke mim. Ku kɔc ye mim zaman ŋa kuc ye, jan mim akï, ade mim yen acï riau, ku ade mim yen tilin, ku ade ka juëc apɛi tɔ̈ kï mim yic. Lakin ku ade mim lɛn dhuëëŋ, mim de ke mim lɛn dhuëëŋ, acie mim de ka ke pɛi ye cuɔp. En ka wan ere ke kok ke tim ne dac di Kenya. Dac di Kenya ya buk dhuɔŋ nɔm alɛɛc, muŋ ken bɛn na wun aguer muk. Ku cï arɛ̈k en ke la tem moth, ku lek thuk, ku weekend, ku kek ɣɔ̈k ŋɛɛ yɔ̈ɔ̈r, le kek bï ɣɔ̈k ke la nyic, ɣɔ̈k cï tek, kuc tek ke rak thïn, cï të wën cie luɛɛl thïn. Ku ë la dɛn cɔl Meru kënë, en ke lɔŋ ë mïr ë jɔl a jɔt ka ku bï, lakin akï looi. Congratulations, boy. Acï ŋiɛc looi. Të tɔ̈ Kenya kënë, paan ë mïr acom thïn ke Meru. En ke en com thïn. Ku ke le cït këraŋ. Adï cïn cam en, yen ë cät yïn de ke dhalil, acä thiëëc yen adï. E guɛ, kë cɔl acï riau. Lanu acie cam ë ke mit ë jaŋ në Meru cam. Lakin acï looi manage mony ka cam. Wa cïn kööl bï nɔn cam. We don't have doubt can bï dɛk looi. Ku yïn bï kony kɔc ke wul ɛn ke raan a responsible person. Col Tiɔp. Ɛn ka wään cïn yïn jɔt ku le yïn pathode. Pathode ku cak a pathode kɔc pei ke them. Acï ke lɔ trust, ku acï ke them, ɛn ka wään cïn ke yen dac, man tiŋde, ku bïk arëër, ke kokë. Ku acïk kokë Nyariak. Ku acï kokë Nyariak, acï looi manage, bï mɛnh de mony ni nyande bï muk. Ayen Col Tiɔp ke responsible person, den kë dhal yen la miak ke kakï, still abï ŋot këde ke bï kony cin de yen thok. Këde rou, ka lɛc de diäk ke wär mathi, lanu ke cɔl tik ëbɛ̈n në ya gɔl ke juac. Yani, pan Kuɔl Mijak tɔ̈k thïn kënë, ku ë Kuɔl ënë thïn ka cïn raan du keny thïn. Lakin cï en tääu thïn en tik, ku ë cak a guɛɛk, ke ya tik ka, ku kɔc ke la thïn ke këde. Acïn pan Maina keny kɔc tɔ̈, de raan tɔ̈, de raan rɛ̈ɛ̈r Maina ɣok yen, de raan rɛ̈ɛ̈r pan Maina ke thɛk, ke cok la pan ke wɛ̈t cïn nɔm thïn. Wala cɔl ke tɔ̈ thoŋ, këraŋ thoŋ wën en wany. En ka, kɔc wën ë Maina cïn kɔc ke keny, lakin pan cïn tik, en ke keny. Ɛn tïŋ, pa wek diäk wär mathkï, kë luɔi ke dik apɛi. Wek kënë, abï wek leec ë la miak apɛi. Kööl bï kɔc dhuk, en abï wek en ŋic nɔn den ke luɔi ke, lakin man thïn en cak bï guɔ ŋic. Raan kɔc ŋot ke wek nyïn, ku kɔc cï thök ë kuɛt thïn, cïk la bei wä cïn cïk yök lanu, e ke la thök form 4, e ke la, e ke jäl ke tɔ̈ form 4. Ku form 4 man jiɛm wä juɔŋ thok tɛk en ke kɔc bɔk thok. I think a credit dun la miak bï dɛ kööl gɛm en, but awïc buk a lueel ë kuɔŋ ŋot kuɔ tɔ̈. Aya däŋ të lueel raan en yan yɔŋ, yïn man tään en ŋa ya lueel yɔŋ en an bï. Kɛn a yɔŋ tik en. En tik en can yɔŋ. Ake tiŋ de dhal en tiŋ e yɔŋ e raan dït. Acie an yɔŋ raan cï thël e thok. An lë ba en yɔŋ, en kan yɔŋ tik, abï dhɛl kat baai, lakin wo kɔc tɔ̈ baai, wo kɔc tɔ̈ baai, wo kɔc dït. Ke mufrut, can cï meth ë luel yɔŋ, yani, pïïr meth, wala raan dït ke different ëmä. Të cï kok wala të wun wala man rɛ̈ɛ̈k en, wala raan mɛl en rɛ̈ɛ̈k en, ku cï guɔ luel, ku luel kënë aliu, ke tɛk ka luel cï yɔŋ. En ke ya mentality meth ke. Këde meth en tɔ̈ ke akuc nɔn ë jɔ tɔ̈ny mɛc, ke cɔl tɔ̈ny mɛc, jɔ ke nɔn, kë cï kɔc bɛ thal that day. Acïn kɔc cï thal ë köl. Të kï kɔc bɛ thal ë köl, acie ŋic nɔn den ke liu, acie ŋic ke yen kɔc cam throughout. So, wek aa ke luɔi encourage, wek kɔc wën thɛɛr ë mïth, cït man tɔ̈u në wok bï ku de mɛn rɛ̈ɛ̈k ɛn, ke lazim buk aa däŋ meth ke dɛ ke liu, ku acie yaŋ en yɔŋ yen. An tïŋ, acïn raan ë riɛm në yɔŋ aliu. Lakin ka de kë thïn aa guɔ looi, acie tɔ̈u path. An tïŋ, ade kë lɛn ë juɔt looi, ade kë thïn ë käŋ ku ke ya cïn ya mac, ke looi piny acie guɔ bäk nhial. But ë kënë piɔ̈n Nhialic pälkï. Të cïn bɛ̈n wek mɛnh raan, të cïn mɛnh raan, mɛnh thïn akäŋ ku mɛnh raan pɛi, ku cï yen yïn ke mufrut bï a tek ke yen adïk cï mɛnhdu. Bï a puɔ̈c miak, ku la school tën mɛnh thïn ke sɛn rodha. Ku ciɛɛŋ kɔ̈u, ku ŋic tɔ̈u cïn, ŋic, la miak ë mɛnh kënë, ke bï tɛ̈t looi ke këde gök. Ku yïn ke first person bï këde bil. An tïŋ, acï ɣɔn bï guɔ looi man thïn, lakin tomorrow, të le kɔc dhuk baai, ka de looi looi yï ke yïn raan bï dɛ kë cam. Bï dɛ kë cam, yïn ke raan bï nhial, yïn ke man zat. An tïŋ, fa kënë, ke wek duɔ̈k nhïm alɛc lanu, ke cɔl tik ke gum ka juëc apɛi. Këdït tɔ̈ ɣɔn ë bɛ̈n ke tik ënë musulin, like, for example, ɣɔn kënë man maybe ade raan thiëëk haja, wala de kɔc kadhi ke under responsibility tiŋ tɔ̈. So, wek ke kɔc ril piɔ̈ɔ̈th apɛi, wek bï ke ɣa primary bï tak këraŋ në ruɔ̈n, ke 46. Ku acïn wun tɔ̈ ke thïn. Kɔc wään ke nyuc, kɔc wään ke nyuc puɔk, kɔc wään nyuc. Ke kɔc ye ke 8 nafar. Ku tɛk acïn wun de 8 nafar cï nyuc. Wan run 20, run. Yeah. Ke ye 12, ke kɔc ke kɔc wun kuɔk ke. Ku kɔc ke wun bɛ̈n ke ye 86. Kɔc. Shufta? Mane, wo wun raan kuɔk. Wok dït dhɛn piny, wok dït yic. Lakin aku röt luɔi support. Yani, kë cït 12 nafar wään maybe cï nyuc 2019. Tɛkë man arëëk piny path acïn school lek thïn, or cï ke dak bei. Message kënë aye tɛ̈t kɔc wën thɛɛr bei. Ë dhɛɛr raan kuɔk wala kɔc wën bï paan Arup ëbɛ̈n. Cït të wën cï nyan Awac ye luɛl thïn. Ke cɔl certificate, ke ya certificate. Lakin degree ke degree, or diploma ke diploma. We need, and we good, we get different when buk ŋic. Certificate man jiɛɛm wɔ cïn kë looi. Ku raan de ke kuɔny ye raan ë bäny nhial ku ke raan bïn wal miäk. Maybe wär kuɔ de kɔc cï ke muk wään. Ku bï ke bɛ̈n muk kɔc wään ke muk wär kuɔ ke. Ku buk mïth kën buk ke bɛ muk kɔc ke. You see, ma baai ke ɣöt kɔ̈k, wek ke kɔ̈k kärä. Wek ke ɣöt cuɔp, wek ke ɣöt cuɔp. So, kɔc wën thɛɛr lɔ ë thök form 4 akek la college. Or lɔŋ wën bï ke kärä. Bï dɛ diploma yök raan wala bachelor, la raan baai. So, kënë kë thɔn wek, ëne kë tɔ̈u ka, number de, bï ja thök de, Ruweŋ youth, with the same, at the same time, particularly tɔ̈u pan Arup thïn, but tɔ̈u Alɔ thïn. Kë ban jam thïn, ke yen ɛn këdï school kënë. Këdï school, taban, yɛn an cï kɔc wan nyin youth, nyin student. De këraŋ, ke këraŋ ŋot kï yɛn thɔn bäny, ɛn ka kïn ɛn yen can bita bäny ni këraŋ. Lakin ɛn cï kɔc wan bäny ni student, ke Ruweŋ. Ku Ruweŋ, akïn kɔn dɛ student association, akïn rot kɔn looi. But awïc buk looi, abï lɔ miak, ke kɔc ke ye ɣöt këraŋ, kɔc ke ye ɣöt kom. Lan de raan de kë dhalin, ke ye kuɔny. Kuɔny student ke Ruweŋ taban, paan thiɔ̈k aben alooi, cït man wään akën tïŋ media, ba cïn pïu. Cïn pïu de, ku ade kɔc cam wɔ, tɔ̈ kï bäny tɔ̈ kï. Raan ke paan en alui, lakin cïn kë pɛi looi. De ja ke de baai, de civilian or muwatinin ja tɔ̈ baai. Acï ke fadi ke kɔc nɛ̈k rou ke asa. Ku ke paan cïn kë liu thïn, ya doctor thïn. Ku guɔ jäl lɛn dït ë Junub Sudan jɔ jɔt ibër de kënë guɔ pɔ̈l. A doctor thïn ku thääk ku laŋ. Yïn cï lëu bï cam nɔm kuaar. Fa kënë wärkë, rit guɔ piɔ̈ɔ̈th ku raan ye kë wën thɛɛr cï cïn baai në ŋe looi nɔm. Another thing is, the Mao Birth Education. Ka ke garou, atɔ̈ ke Kenya tënë. Mao Birth Education. Yani, wään jan bɛ̈n ke, an bɛ̈n gat. But aca bɛ̈n puk, këdiɛn jɔ akër nɔm dï, raan bï ɛn, acan baai ka bɛ̈n gat. Lakin këdiɛn ja bɛ̈n kɔm, maybe alëu bï ya Mao. Raan ë looi ke yï Mao Birth Education. So, yï Mao ke education athuëi kï manë, I don't know, eŋa bï jɔ luɔi wei, but we should avoid that. We need to avoid that. Awïc buk pɔl në kë cït kënë kɔc student ke Ruweŋ. Të tɔ̈ kɔc future leaders bita tomorrow, or bï baai la kony, ë lazim buk kënë buk pɔl. Lanu ke cɔl Mao, ë ka juëc kek looi. Yïn lëu bï ya dhɛ̈ŋ ku deŋ Mao, ku bɛ̈n kɛ̈k ëmën thiinë, wek kɔc. Aka juëc ë Mao looi, acie ka nen kek lui, ade ka ke looi Mao, ka cï ke nen kek lui kek rin mention. You have to know that ka ke Mao looi ka juëc apai. So ke cɔl Mao, en pälku, ku ë kuïn në ku cam pɛi, ata looi cɛk en gök dït hala bɛ cam yïn tök. Ke tïŋ baai ma bï ku mashallah baai de ciem, de micila. Acïn problem. Because she commit herself bï lɔ kitchen ku le thal. Cam all this plate ku yan dek pɛi, be jɛ baai America, wala Sudan, de raan tɔ̈ Sudan, lui sponsor. E kuïn en ke mehem more than Mao. Mao acïn nɔm credit, or Mao acïn nɔm certificate. And then, aya dɛŋ disadvantage dɛŋ në Mao. In, acan bï jɔ dek kitchen kë duɔn tɔ̈ ke yïn. E cuɛ ke baai, or ke lip ke baai. Ku acan bï raan dït cït ɛn bï jɔ raan kɔŋ nɔm can bï ke lip. E something very shame. Or ba jɔ yu America ku luɛl an wïc wɛ̈k Mao, de cun de ŋa kë bïn jɔ miai wɛ̈k Mao. You need to think about it. Yeah. Fa ke cɔl Mao, e githan lɛn en kiɛɛr cï man e kën. Al bï ku dek kï tɔ̈ ɣɔn wulë ke cök jɔ ka cök awulë man ŋɛk baai, baai bï röl yen. Kë piny jɔ cuɔl. Ago cɛ raan tïŋ en. Lakin ŋɛn jɔ dek ku jal abɛ̈n kï na kï cï nɔm baai, who are you? Jɔ cun de ma, respect your dignity. So wïc buk tïŋ kënë, tɛ̈ɛ̈u ku tɛ̈n, ku loi education ku mat ku kuïn, lanu kï in e cam ku guɔ jɔk gat. Cem ku tamam, ku gɛ̈t. Lan in cu, raan cuai ɣöt, kuïn, cït man ku cuai ɣöt, man Nyariäk ni ma, man Nyariäk ke proud, ke col that. Ke col that, kuan cuai. Ake mehem apɛi ni kuïn e thal kënë. Fa jam ni aca looi apɛi, ku Bible aba bɛ këraŋ. Aba bɛ miɔc fursa. Riit kuɔ piɔ̈ɔ̈th, lanu kɔc wïc bïk aa nyuc kë cït kënë. Ku kë cï ke luaak looi, raan kënë ee raan lɛn de nɔm ka juëc kɛn bï ke looi. Wïc bï dhaŋ looi, ë dhaŋ ke Garaŋ de wëu, acie mic la, lakin acie bï jɔ looi. Can gɔl cï ren gɔl, ɣɔn cï gɔl ka juëc apɛi, yï riän thiin ë thɔ̈th kënë thɛk ke ke thɔ̈th. Ku acï kɔn aa classmate, cak nɔn ɣɔn cän mɛn nyaŋ winy. Ku ke raan thiin ë käŋ akuɔ apɛi, ë mɛn ë ric yök. Wulën ë ya cï tribe bï family bï baai bɛ̈n, mɛn ke cï bɛ̈n, ku bï life kënë bï bɛ̈n tïŋ, bï bɛ̈n looi, ke yïk amääth këde go dhok kuaar. Lan acï thiëëc cï bɛ̈n rac. Ku yen acï baai ku miɛc nɔm lɔ̈ŋ kɛn human right ɣɔn ke luɛl ka cïn mɛnh bï, ku mïth tɔ̈ ba yen ke mïth ë fourth looi apɛi. Ayï ke cï thou mïth. Yani de raan cak piŋ ɣɔn cɔl Republic. Speed. Kï ka ku man ke raan tɔ̈ raan nɔm ke. Ë raan kï thok apɛi, ku kë le ka dhuëëŋ, ë juɔk muɔŋ apɛi, acie raan. Ë muɔŋ ke mashakil aliu ke. So kɔc ke kɔc lɛn adhuëëŋ, ku ke kɔc lɛn bï Nhialic bï kony. Nhialic ya bï këdït cɔl Junub Sudan bï kony, ku apaar wɔ bï kony. Nhialic bï ya rëër kueek, rin ke ka ke lueel wën. An ke raan cɔl Bin Laŋ Dau. An ë raan kuɔk Pajalik. Pajalik en ke këŋ de wut. En ke këŋ de wut. En muk, like, for example, ade diɛt ke ket man. Ë wun ya dhit Ajalik, wun en ke wun jäl an thïn ka. Ë wun ya kën en ke kɔc gɔl tëde ku jɔ kɔc lɔ të piny. Ayen en ë të ban thïn akuɛn ja. Ku acï miɛt Diŋ Deŋ, miɛt Diŋ Deŋ cï kɔn dak lɔ lueel, yïn miɛt Diŋ Deŋ yïn cï lony. Go la, ak lueel cï lony, no an cï lony wɔ yen. Miɛt Diŋ Deŋ manë, raan tɔ̈ yen akuɔc nɔn jiɛt, kɔc yen dak yen manë. Aki a jɔ lony ke yïn man miɛt Diŋ Deŋ tɔ̈ somewhere. Ba jek cï Martin Luther King ɣɔn lueel ɣɔn, lueel raan col. Mɛn nhiɛɛr ke mɛn col, abïk cïn dɔm abïk nyuth thar ben thöŋ nɔm. A kë wun thɛɛr ye kɔc kueen ëbɛ̈n, kë wun thɛɛr ye kɔc lueel, të cïn dït, never give up. We wun nyuth thar ben thöŋ nɔm, yï tiɔm cɔc ka tui. So we wun nyuth somewhere, we wun nyuth tök, we kueen ŋa yïn lan till bï lɔ diploma lɔ degree. President America number 12 den, acïn degree, kënë best president United States in history, të kɔc kueen history wun thɛɛr tak kueen ŋa ban. Kënë yï kɔc wun thɛɛr cï man Facebook dan, wok jɔ tɔ̈u në man. Raan yen ka ke jɔk acï lɔŋ cïn kɔc thïn, lakin kënë man acï piny man nɔm. So never give up, ku lok gidam. Ku kɔc taban yïn tiɔp, kɔc kuɔ tiɔp acï luɔi apply wan kë cï 2 days ago, këdɛn cɔl WUS scholarship, cï kun thɛɛr mec duel kueen kënë. Buk lɔŋ yen. Taban, ë kɔc juëc ke lui kɔc run wan, kɔc run akul wan, ë nɔm jɔ mat ëbɛ̈n, jɔ kɔc luɔi apply. So të len wo looi rial cï wo be lëu nyɔu tääni të le kɔc de yet bäk lɔŋ yen ago rin ke ago bɛ̈n biic, ago ku looi. Taban ade kɔc wun thɛɛr cɛn kɔc ke luɔi support. Especially pa ruɔ̈t de kɔc cï man raan cɔl Tɔr Mic Luk, David Tɔr. Ë jɔt awal pïu Unity State ɣɔn. Tɔr manë, ɣɔn tɛ̈n bï la gät ɣeer, cït kë wun thɛɛr gät. Man tiɔp man David Tɔr manë, there's nowhere to be seen, acï lɔŋ man, because of no support. Tiɔp manë tɔ̈ paande, acï bɛ̈n Nairobi nɔn. Man cɛ mën ë them mën dheer, akï kɔn yök nhial nɔm, Tɔr manë aŋoot baai. So because can cï bï a lu give up, taban yïn tiɔp, there's so many ways. There's so many ways to kill a rat, whether to sit on it or to burn the house. So të cïn wala lëu rial, never give up, cath. Ku dït bï dhuk cïn, ŋoot la gidam. Kɔc kuɔ, taban cï lɔ, ku raan bɛ̈n, taban acïn kɔc cï rin ke bä wun thɛɛr give, raan cï rin ke baai, ba gɔ cal, taban ayök cïn dhaman bɛ lɔɔl. Raan bɛ̈n, raan de kë cï gam, ë nɛɛrë tiɔp, cɔl Dawud mi ben Koriɔm, cï tiɔp, acï yiëk 50 dollar. So kënë, acï man nɛɛrë. Ja ma ke të lueel, acï tiɔp, acï yiëk 50 US dollar. Ku ja guɔ, acï tiɔp, yo, da lueel de rial, kɔc guɔ. Da lueel, acï jɔ ya weel, lakin, len dhil rial, rial, bï ya cɔl alueel, bï ya cɔl Adol kënë. Adol Gor Miɔɔr. Taban, ee këdï ye wek nɛ, men thiëk ben jɔ, ben dɛk jɔ looi rial kën, cï tön de cï kueer. Ayök, raan ëbɛ̈n, bï vote of thanks bï bɛ̈n looi, ë mada. Manyariak, yïn cï leec apɛi, shukran. Taban bäk lɔ̈ŋ keek lë, Manyariak, raan ë bɛ̈t, raan dhorou, atɔ̈ high school, lakin raan tök man acï thok, ë ke dhorou. Tiɔp acï thok dhetem manë, atɔ̈ high school. Kënë mi nyuc lë ruɔn form, kënë atɔ̈, kënë nyuc lë ruɔn ëbɛ̈n form. Next year, school ade, school ade 2022, two classes ë nyuc ke thïn. Pɛn diäk kɔc nyuc kï, lek pɛn thiëër rol kɔc nyuc, which is kë tueŋ bï ya gɔ̈t 2021, ku gɛ̈r kë tueŋ 2022, ku kë wään jɔ nyuc 2021 bï jɔ cɔl 2021 bï jɔ cɔl 2022. O, kë, ënë kë tɔ̈u ka. Ku week, wek märkuɔ, ku cuk lec apɛi, can bï raan rëër cän wun. Taban de wun lël cɔl cän diɔ̈ɔ̈k mɔc, lakin kënë, acie lël cän diɔ̈ɔ̈k mɔc, le ke ye de mɔc, lakin wek ye röör, acäk tem kɔ̈k apɛi. Mɔk kë cït ëtɛ̈ɛ̈n, ku luɔi kë biäkdun, Nhialic bï thiëëc, Nhialic ŋic wek ade kë cï David Kueer Mayath kɔn kueen ë köölë. Video kënë të len through thïn, ke ka wun thɛɛr cï wun thɛɛr de kɔc kɔ̈k wun thɛɛr ke looi kɔ̈th, ee ke nyuɔ̈th kɔ̈th kënë. Cï lueel yïn ee këthiin bɛ tɔ̈u wën. Bɛ looi, acï, ayök video kënë atɔ̈ wään bï kɔc ŋoot luui revise. So kënë, ba ŋoot luɔi, man Nyariääk, Nhialic abï tɔ̈u ke yïn, tïŋ uncle, ku mïthku, gäär keek. Ku thaban ade school de nyïn tol kɔckuɔ. School de nyïn tol, ade school adï, ade lel tënë cï raan jur në, lel ke man ka yolo. Ë lueel a piŋ de mujrim, de dhɔm cï gɔl, de cï kɔ̈u. Ë lueel gɔl, ë lueel ka yolo tëtɛ̈ɛ̈n de paan de mujrim. Të raan cï jur thïn, të cï cath thïn kɔ̈u. Wïc lel tui, ë lel ë worse. Mïth thaban, awïc bä ke ala school thɛɛr, cïn nyïn tol, school thɛɛr ruu ruu thaban. Të bïn bï luaak cï tol lɔ nyin, nyin cie daai dï, until bï nyin kɔn bɛ wec. Ade school tënë ke cï ke gät, cakë bɛ dhuɔ̈k thïn, ku kë cï keny looi. Acï rɔn e dhɔl, acï rɔn e dhɔl Gɔ̈nyaŋ dï cïn ŋuɛt wit. Ŋuɛt cï nyaat, e bäu dui bɛn e ŋuɛt bï e kɔŋ ŋuɛt pec abë la wël miäk. School kɔŋ thɛɛr ë nïn piny, të cï ke jɔ tiam, ajɔ looi school tiam dï. Teachers thïn na teachers, national teachers wɔ teachers ŋɔ. Diat tënë de maybe grade bï la tɛ̈k ke, wala ka lulu en update. So kënë, awïc bäk meth, cï meth en lueel yɛn alɔ thukul kënë, piɛŋ yen, please, acï them ke lɔŋ ade lɔŋ, atiɔp lɔŋ, ade lɔŋ de mikla. Wun government school, ene wun thɛɛr school, wun thɛɛr ke bɛ lueel respect apɛi, because akëra, e lueel cïn akum abɛ̈ɛ̈r. Akum thaban ene këde luɔi dik. Të jiɛn ka private school thaban ke luɔi ma bɛ can kërɛ cï looi, even Junubi man, acie nɔn cï ken jɔt. Lakin alë bï Junub a jam, wek ke nyïn ɣɔn nɔm wan jɔt Kenya wet no. Ade mony kënë yen cɔl Francis Tual, man lueel ɣɔn nɔm wan jɔt Kenya, wek ke nyïn wet no. So kënë, alë bï kɔc a lueel question. Ma Nyariääk. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ayök piny acuɔl. Ku ke gɔl dhɔu dhiɛ ëbɛ̈n. Yen wään raan yuɔp bɛ̈n alɛ̈k wek panda. Köölë ke yom thibit, acïn thukul bɛ tɔ̈u. Bäk ya kööl, ka wai pak bɔ̈ bei. Wala saa yen ŋuth jam bɛ̈n gɔl ku raan cï raan cän piŋ. But acï kɔc bï gɔ̈k aya, ku ye mec yiic. Man ma sabat ka raan ke lɔŋdan, yen jam ke 1 hour ku cuɔya. So cï raan bä gɔ̈k, ku bï röt bɔ̈ ku dhiëëp ëbɛ̈n. Ke man ka tïŋ në baai, man ë wek malec dun. Cï kɔc nïïm bɛ̈n kut paan de kööl ku bï piny cuɔl, raan bï dak lɔŋ de len thïn, bï pial gɔ̈k ku le nïn bï pial gɔ̈k. Cïn kɔn raan gut cök kueer, ku acïn raan bï rem nɔm kueer. Rak ma cï raan cï piny cuɔl paandï, ŋɛk bï la paande, bï salama. Ee yen adï wek baai, jiɛɛm ke kueer bɛ̈n cï jam piny döŋ. Raan wën ë jam wën acï lueel, ku ka yök ke wël kë ciɛɛŋ ka ëbɛ̈n. Acïn kë piŋ, ku acïn kë niɔu cuk bɛ̈n jɔt röör në, ee ka thɛɛr ke lueel ëbɛ̈n, en cuk ke piŋ. Ayök raan cɔl Acol, ka rɔt cɔl Acol, ana Acol yic. Ku kan ke ka Acol, an nyan tiŋ thiekic, ku an nyan mony thiekic. Ku ba yök ya mony thiekic ë can thiaak. Cak tïŋ? Yïn raan cïn dït moya, lamdu. Ënë raan këdäŋ acïn kuc bɛ̈n. Araan cɔl Kuɔl Mijak ë köölë. Ë cï gät lam yic wään dhiëth ma yɛn. Bï a raan paandï. Cak tïŋ? Kan jam ka cït kakë. Kuɔl Mijak, by the way, ca bï wään ke kɔc. Video bï cä bï kɔl kɔc ke yɛn. Cie yen. Ku ka yök yɛn ade kɔ̈k kɔc yɛn, ke raan tök, ane riëëu raan ëbɛ̈n. Taban yɛn pïïdï ë dɔl dït tïdï. Cä kam ɛn thiin ke raan dït ɣɔn mɔŋ yen. Alë ben bï dhɔr raan, cɛk dɛ piɔ̈u thïn, lakin yɛn de piɔ̈u miɛt piny miɛt. Because ane riëëu raan ëbɛ̈n. Ë mɛn ko, ë dac cï dhiɔp, ë mama dï, ë shabam ko ane mɔŋ yen ëbɛ̈n. So acïn dïn raan mɔny pïïdï ka cuɔl. Ku ke pïïr wä dhiëth ɛn. Because raan dhiëth ɛn raan, ë raan lɛn. Ë lui ka ke sura. Kan lueel ya, wä kuënh mec luaak, aŋic raan ëbɛ̈n, ë usas. Kë ja wɛ̈t ɣɔn cien galam gɔ̈t Arab, galam la Arabi, en cien nɔm pɔ̈m ë thiin kë cï raan ë namin. Lakin ë English en gɔ̈t wään, na de nam riɛn ë Junub. Ku ka yök la kuat de yic, man jam kuat de kueen kɔc nïïm, kuat de, kuat de Hassan kuat. Yïn meth cïn dhiëëth kɔc dik. Ku bɛ̈n gɔl kueer rac. Ee yï wu ku moon ke luɔi blame, ku ja family dun ëbɛ̈n. Ŋuëë kuë mɛnh ya, ë dhiëëth yï ŋa? Ë dhiëëth yï ŋɛk. Ku yï ŋɛk tɔ̈ ya, wëi ŋɛk, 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 dik wään. Ku la tuc noon tök. Ayuk raan, cï lueel yɛn, an cï bï kat kɔc kɔ̈k. Because tiŋ ë dhiëth ɛn, kuïn pan acie cam, cɔl ë wek nïn ëbɛ̈n. Because kaman ë ma ke bɛ̈n thei, ku bɔ̈ kën aköl, ku bɔ̈ kën miɛt. Në wan ëbɛ̈n agɛ̈m mama ë, nɔn jäŋ acol bɛ̈n. Ë jäŋ ë kɔmɛn kɔ̈k ben. Yɛn gɔk ë, ka bï yök rial le yïn thiaak. Yïn ë mɛn nya, yïn bï thiaak yïn bï ciëën. Ku bel fɛl ë can kuany cök. Ku acï mak wël, yïn acol lɔ paandu bä cieŋ, cï cieŋ, cï cieŋ, cieŋ ɛn paandu. Acï tïŋ ɣɔn thiin, wuur de kɔc kɔc, kuan de kɔc kɔc. Baai ke cieŋ ë kuat. Kan jam cït kën bɛ̈ɛ̈r kɔ̈u. Mɛnh thiin cɔl Gatluak, ka cɔl Gatluak, bel fɛl ë bɔ̈, ke cɔl Gatluak. Ku yɛn röt piŋ apɛi. Acan bä kën tïŋ, acan dhïc, acï bɔ̈, wään jël en Sudan, acï bɔ̈ riɛn kï ka col. Ë jɔt wël ënë, le guɛny Mɛrɛl Arop cin, raan cɔl Mɛrɛl Arop. Bïk ë tiŋ de, cɔl nyan thiëny de, ku paanden ɣok rɛ̈t tök, paan diäär dɔ̈ŋ, paan Kuɔl Mijak, paan Mɛrɛl ɣok mat ɣok tök cï man ɣɔn ëlë. Family dït ëkö. Ka cie kɔc tɔ̈ wën dhal raan ëlë kɔc rɛ̈ɛ̈r yɛn abï kiɛ̈r apɛi, ɣok juëc. Diäär nɔm family de, Rial yen family de, ku Kuɔl yen family de, yan jël baai wä duëët. Bï ku rëër ku wan yiëë ku cuɔ̈ɔ̈ya. Në cök rëër wan yï nyan thiëc ë bɔ̈ pɛn ë dhetem, ku yɛn bɔ̈ pɛn ë ŋuan. A different ɣok nyan thiëc ë pɛn ke rou. Bï ku rëër ku, ke yen këdan cɔk, mɛnh thiin cɔl tiɔp acï cieŋ de cï nhiaar. Go Mɛrɛl ke kalas yen paandï aba juk. An bï tiŋ le juöör ku bɛk dɔ̈ŋ. Ku jɔ diäär dɔ̈ŋ ye paan ë juöör. Ku jɔ Mɛrɛl Arop ye paan ë juöör. Kuɔl ye jɔt bɛ̈n, ai bɛ̈n jai. Ak tïŋ. Cïn wïc yɛn an cï lɔ. Wala ŋö cïn lɔ. Ku yɛn bï rëër yïn. Wala halas cïn mishkila. Cïn ciɛɛŋ de nhiaar wïc rëër yïn. Ayen mɛn cɔl tiɔp ë cï bɔ̈ riɛn kï, ke jɔt Sudan ke bɛ̈n rëër paan Kuɔl. Ë bɔ̈ bɛ̈n rëër paan Mɛrɛl Arop. Run cök rëër yen, run döŋ cök rëër cïn ciɛɛŋ de cï deet. Wïc yïn raan cɔl acol. Ama rëër yïn. Ku kalam ba gɔ̈t yïn cieŋ. Wala lɛn ku salan. Acïn mishkila. Wu lɛn cɔl aba yuɔp. Kan jɔ yuɔp ja kuɛn en, kan cɔl col ë. Këde Gatluak bï kï kënë. Go cïn mishkila. O ye, o yïn, o ke baai wën thɛɛr. Cïn ke bï rëër ke yïn. Ke baai ke dɔk wudhiɛ bën. Cïn rëër o ke raan cɔl, o raan cɔl tiɔp ka. Mɛnh thiin acï man cɔl kan. Ca, kï an kɔn ka cök. Cak tïŋ. Akï an kɔn ka cök, pa ka kɔn ka cök. Ok thek röt. Atil wään je wɛ̈t kë bäny bɛ̈n. Je can bɛ̈n kë raan cɔl wuɔɔk. Ok yök ko rɛ̈ɛ̈r ciɛɛŋda piɛth. Taban yen acan din ë wäc kë yɛn. Arɛ̈th raan cä tak piny. Në wäc kë yɛn. Lakin buk ke kuany ë piɛth. Ku cïn ë mishkila. Wɛ̈t kë paandï alɛɛc keek ë wɛ̈t thek röt. Le bï cär ë wɛ̈t cï ke nyuɔ̈th kɔc gɛl ya. Wɛ̈t kë paan acol, ë wɛ̈t ë lui mashakil cär aliu. Ë wɛ̈t ë police ke dɔm biic, wɛ̈t ŋö ke gääu biic, aliu. Because ke bɛ̈n bei on time. Tiŋ cï tiŋ cär, ke tiŋ riëëc ɛn ke thek, because ŋö? Ë ke tiŋ cï yɛn. Taban yɛn ka col kueth kan wɛn ë lucky. Paan cän thiak thïn, paan thek kɔc thïn apɛi dït. Paan mi jaŋ na bï, ë paan ke kɔc ŋic kɔc käŋ thïn apɛi dït. Then min yɛn that wa le, yɛn that akuc käŋ kɔc cän, paan cän thiak thïn, akuc käŋ yen. Ë kɔc lɛn ë mim, ku acïk raan tɔ̈ cär acïk kï tɛ̈n, ka le Nhialic shukran. Taban, ë Nhialic yen ala, lɔŋ le yïn thïn. Kööl cï Nhialic yan bɛ̈i paan Kuɔl mi jak ë köölë, ë guiir ɛn. Raan ëbɛ̈n aba leec. Wään, mɛnh thiin ë kë riëëu yen, ë guɔ ŋic adek bï kuɔny raan cɔl mɛnh thiin cɔl Gatluak. Ade laptop den cï wël ɛn bäär yen. Laptop. Laptop cän aa riääk. Ku ke ɣɔn akɔ̈k ɣɔn thɛi, around 9. Aja tïŋ ë cuath kɛm, la ɣɔnden, la bɔ̈ sitting room, guɔ ŋö cïn yök. Go cän ade riääk. Go la ka bï lɔ ëlït, go ka bä döök la. Go lel kueeth. Ade tam dït ɛn ë muk en kuën. Tam dït ë. Je kuën, je kuën, rɛ̈u dai movie sitting room, je kuën, je kuën. Bï ku yen bɛ̈n, ë bɛ̈n taban ë cath kake. Kɛn ka ke guic ë cath ke yen. Ade nam ka kɛn ka ke dak piny, amuk ke yen. Ayï wään de kɔp dök baai, ku kë ba dït fundi ë guɔ looi yen. Bï ku dek piny, cïn cän a dek piny, dek piny abï döŋ arian. Bï cïn luai töŋ mat ke ŋɛk. Wun thɛɛr de le ku tum, ɛn cän a. Bï laptop abï lui cän a. Wala di ci. Nɔn yïn. Bï ya ŋö manë. Go ke ma yen ka. Nɔm ë luɔi. Wala khalas cï rac yïn, ka cï looi tënë ke piɛth. An cï bɛ̈n a thuk, la wuc, an ë cak kën akɔ̈c mïthkï, an ë kärɛŋ kueet, käŋ ake kueet. Il bɛ̈n cak ke kueet, ake kueet. Nɔn cï guiëc gɔl ke luak, kënë. Mu ma wä bɛ lim dɔ, kärɛŋ, mɛn ke de kɔc thaal, ɣec. Cï bï wɔ lɔ yök baai. Go cïn mishkila. Ënë ka looi kadha ke yɛn pïïr ka ke luak ënë ka jɔ thɔ̈ɔ̈th ka. Ye raanë, raan akë tïŋ, acie raan. Ënë cɔl yɛn ka cɔl, acie mɛn piɔl yic de yɛn. Because mim, ku acïn ë tɛ̈ny, ke ka looi ke la gala wakɔ̈l nyin. De këdɛn wïc, ke lueel yïn ŋɛk an kɔɔr kënë. Wala khalas cï rac. Wän jël la thukul, jël ŋan yɛn acï wän jɔt, wala cï rac. Tɛk këdik man le luɔi yïn, la thukul lɔ, la kadë. Ku bï yök. Ë la thukul, le ku näk piny ke diäk, ku tem tëkï de meru, dök rɔt rɔt panda bï ku rëër. Ku dɔk rɔt, dɔk rɔt thukul yic. Cause eŋö? Ade piɔ̈u. Mɛnh thiinë, ade kë bï kuɔny yï wun kaman, ku acie wun kaman tök dhadu. Junub Sudan dït kääc ëbɛ̈n, ayï pan cɔl ke cïn ka thïn rial, lek ŋic rial, lek thïn bï kuɔny Kenya. Because ë pan cïn ka thïn panë. Guɔ Junub pɔl. Taban ecïn Kenya, acïn galam dït cï bä cït aköl. Ee Kenya piööc yen. Cak tïŋ, në wän, ke jɔ bɛ̈n jɔ thök, jɔ jäl thukul, jɔ bɛ̈n Meru, jäl aluak cï bɛ̈n gɔn cï bä. So yɛn tï dï kɔp ba kɔn tïŋ tɛ̈n. Ca löny, guɔ rëër në. Ca tɛm, am jɔ mɛt wek yic. Wään, ë ge bɛ̈n baai man, ca kɛn tïŋ, ë ge bɛ̈n baai. Guɔ yɔ̈k. Guɔ yï pada. Ë namba ŋuɔn cï baai. Guɔ jɔ kuɛn ɛn. Ku ja tïŋ ke bä paan yïn raan cɔl Tian, ke raan cɔl Wuɔ ja tïŋ. Ë lɛ. Ala gala ku pala wic. Acïn ke mɛt thïn, wa cïn ke nyuɛɛth thïn. Wala ka jɔ guɔ piɛth. Ke wan aköl ka ya saa 3. Ye bɛ̈ny cuɔl ye raan pan ye yup. Ye guel ka piŋ wën ë tiɔp ka yï tiam. Wën ë cɔc. Wën ë cɔc ë tiɔp ka yï tiam. Go lël ka yï tiam ai. Go lël kë dïk pɛny cï looi. Guɔ mar yɛn ka ke cï kë nin wei. Go lël ke tïŋ wudï. Të yï raan wään je meth rëër wundu. Galam gɛ̈t lë miäk acï bï cɔl paan, man bï cɔl paan wun, because yïn raan cäk tiëk mat, raan awär rɔt raan. Ku pïu cuk dek, ku mil cuk cam awär rɔt raan. Alël ye tïŋ wudï. Go lë ai, ka bä tïŋ cïn bä lɔ̈k thok. Kan wek raan, ye raan cän thiak, ke raan thiak, ku be thiak. Akan bɛ̈n nɔn tän arou. Because löŋ wën ca lɛ̈k en, acï deet. Guan yuɔp acol, wek pïu bä ke tuɔɔc. Ku cɔl shabab, wään gät Gatluak, bïk bɛ̈n lui celebrate kë cït kërë kööl. Kööl ke shukran dï bä. Yïn cï luɔi looi. Aran mat kɔc nïm ë kööl cït ë kööl, ke idea dï ɣok mony paandi. Amen. Ka idea dï ɣok raan cɔl Kuɔl Mijak. Ku raan akë tïŋ ëtɛ̈ɛ̈n akɔc ku bä looi yen pïïr yic, la, acïn mushkila, lakin të pïïr kɔc, ke raan cï man can en dhiëth mïth, ka bï an lec ku aba lec. Lakin alɛɛc dït anhial more than yen. Because Kuɔl akë tïŋ man thiinë, en ka acï raan bï ka cek. Acek bel fɛɛl, lakin ka kë tak, acï raan bɛ̈ɛ̈r ke kë tak. Cak tïŋ. Ku kan en tïŋ ka man thiinë, cak mony tïŋ, mony tɔ̈ ca rɛc bɛ̈ɛ̈r ka wär ŋan, ca thɔŋ Kuɔl, because ka ke luɔi ɛn piɔ̈nde jënë, acï mony lëu ayök luɔi ɛn. Ge Kuɔl këdï na kɔc ba ɣɔc thuk, ë hotel. Ge mɛn. Eŋö wïc pïïr yic raan tän? Ke bɛ kɔɔr këlë. Ë raan duɔ̈n yïn wë support pïïr yic, cïn ë kuany cök. Acïn cïn rot pam dun cïn. Cïn ke rok rot pam cï ke ŋääth yic. Araan cɔl Kuɔl, ke juth min lɔ̈m den ɣɔn ë lueel ë de lɔ̈m den. Cï jɔt. So aya juth min raan, yani, de kake gubi. Ayen, ke wun Mijok benisba lei, ke wun Nyariak benisba lei, ke wun Alɛk benisba lei. Mïth kake ke diäk. Ayen raan cɔl wun Abiba, ke wun Mijok, ke wun Alɛk. Shukran lek kathir. Thank you. Mɛn ni miäk cï raan bä dhïn, because ke rɛ̈ɛ̈r wundu. Kë cän ke cï raan bä dhïn ke rɛ̈ɛ̈r wundu, because ade köl le bï galam lu de le tëde wuɔl ɛn. Wɔ tɔ̈ ke yan ka col. Ku because ke cäl akual. Ku ke cäl adhen. Because ke jam du yïn bï ke bï yïn gop. Ku gäm keek ɛn. Acä kuɔny agalam. Acä kuɔny akarath. Ku ke kulu min ë ciëndu yïn, acie ciëndu, acï lɔŋ luɔi thïn. Ake yïn, yïn de ciëndu ëbɛ̈n. Yïn mɛn cɔl Gatluak ëbɛ̈n. Gatluak ëbɛ̈n kï la kɔn rɛc. Kan cɔl pan man le yɛn. Taban yɛn an jël pan baai. Acïn wën pan yen cath kɛn ë duëër cath ke yɛn. Ëmën wïc bï wërëc ke yɛn, le ba nyääŋ mïthkï aköl. Ku nyääŋ mïthkï wakɔ̈u. Aŋiɛc, because raan tɔ̈ baai, ee raan ŋiɛc, aril ka wär adït. Bɛ̈n man abɛ̈n lë, mïth ke yök ke safe. Acïn mɛnhdiën cï dhiau. Acïn mɛnhdiën cï ko gut, ku acïn mɛnhdiën cï rok yɛndï. Araanë, benisba lɛn ka col. Raan cï dhiau be rol. Ee raan ril apɛi, ku ciɛŋ cop ciɛŋ yen, ayök acï bï tɛɛm ëköölë, alui continue le gidam. Ayok aya wën kënë duet kï mathin. Ee wɛl en ë duet, ku ke mɛnh ë duet, ku ke mɛnh aya. Because arɛ̈ɛ̈r wën yɛn ka col. Ku ka la mathin, wään acï nɔm riɛl looi, ke yïn ka luak an cï rɛ̈ɛ̈r yïn. Yïn wään acan bï yïn, ala pan wään bï yïn thïn, ayok na kïn ye la baai. Amen. Cak tïŋ ayok na kïn ye la baai, yɛn acol raan ɛn ë piɔ̈u. Because ke man ë piu cï dek ɣöndï, wään can jai cï bï jäl, ë? Aya ŋö, aya blessing në paan Kuɔl bï jak, ku aya blessing ŋa da col kueth ë kööl. Ayen, shukran lekum, ku acïn kë bä luel. Baai ke dan të jɔk dem ë yenda. Go wɛ̈t ë Nhialic, can cï lɔ wɛ̈t ë Nhialic yic, ade ke yïn mac thok. Acol, ë nyan dï man ɛn cï dek pïu paanden. Nyan dï nɔm adïl ëlä ka cie nyan bï tɛ̈k tɛ̈n. Tïŋ wun atök ɛn ka dït të cïn cɔl man Bol, man Bol arom në Juda. Lakin wo tɔ̈ fi Medina, can yen acï cuɛt yeth wɛ̈t ë Nhialic, yen ɛn acan ɣet paande. Yïn ke ye raan paan Acol, yï riëëu ku arëët, yï riëëu ku apɛi, can yïn, ke dɛ thun wën thɛɛr thiekic, yïn alë bä lueel, yïn yïn thiekic, ka kuɔn ë ke looi ku kɔc ë yïn kɔc wek kɔc, lakin yɛn an cï thok bï ɣet thïn, an bï kɔc ë këdiɛ̈n bäär. Yɛn an ë röt ënë, ke ye wɛ̈t ë Nhialic, yen bä bɛ lueel. Bï buŋ bï wok jam thïn man thïn abï nyan kɛ̈ny Nyibol cän abï kuɛn. Atɔ̈ diɛt ke David kuɛn cï bɛ jam pɛ̈i can piny ë cuɔl ku mal ënë. Acï ya hari pande. Ayïn ke nyan kɛ̈ny Nyibol. Bä kuɛn. Buŋ bï kuɛn man thïn bï wok jam ke atɔ̈ diɛt ke David. Thïn cï dɔm ku dït. Diɛt ke David. Ee yen. Kënë, en piath ë lueel gal ya. Ku Bible kɔn abɛ̈n. Ago lɛ, ku jɔ kɔc bä la gääu, ke le cak man bä la, ke man yɛn araan ken Bible cïn lɔ ɣɔp. Maybe wek ke yɛn ŋö kïn lɔ ɣɔp yɛn. So, dï ku kɔn a gɔl Bible, ago wär Nhialic, ago der adï ke lueel, ku jɔku bän gääu le baden. Ka yök ënë ke wär nizam yen ca bɛ tïŋ ënë piɛth, kënë ca bɛ tïŋ Bible. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ee yen abï lɔ, atɔ̈ diɛt ke David, 95. Akɔl kuɔn cök 1, ku kɛ̈ɛ̈c cök 3. Ku cök 1 ke buk piŋ. Bäkï, piŋku Bɛ̈nydït, ketku diɛt ke miɛt piɔ̈u. Nhialic ee raan ë wok kony, lokku yenɔm. Cök 2, lokku yenɔm në miɔ̈c de athiɛɛi cï thieei, ku ketku diɛt ke miɛt piɔ̈u, ku piŋku, ku piŋ. Cök 3. Në biäk ye Bɛ̈nydït Nhialic Awärjäŋ, ku ye Malik dït wär yiëth kedhie. Athiɛɛi Nhialic. Kënë wɛ̈t ë Bɛ̈nydït. Go bï lɔ wël ke Jakop. Go bï lɔ cök Jakop. Jakop 3. Ë lëk jot, wën ë liäk thɛɛr. Jakop 3, cök dït 3. Gɔl kuɛn ë cök thiinë 17. Acï gɔl nɔm, pɛl nɔm, bɔ̈ nhial, ënë cï en gɔ̈r nɔm kakënë. Na de raan cïn nyuɔ̈k, abï lɔ tueŋ, cök 17. Ku kɛ̈ɛ̈c thïn ëtɛ̈ɛ̈n. Ku pɛl nɔm bɔ̈ nhial. Pɛlku röör piny. Bible dac wïc kërë ŋɔn piny tënë jiëëm. Loku, na de raan cïn yök, ka bï lɔ ke yɛn, ku raan kën yök, ka bï jɔ lɔ ke nyëkë de kuc ke määth, ago Bible tɔ̈ ke piŋ röt. Cök 17. Ku pɛl nɔm bɔ̈ nhial, ei kɔn ɣɛɛr tiɔp, ku ee mät kɔɔr ayadäŋ, ku ee ye jam ë mïth, ku ee këde dap pɔ̈l, ee piɔ̈u dap kok, ku ye dap luɔ̈k mïthkuön piɛth, acie kɔc Acie kɔc, acie kɔc ë kuany yiic, acie kɔc ë kuany yiic, ku acï yäc ë gup. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Kënë wɛ̈t Bɛ̈nydït. Yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë bï wok jam thïn ë ka rëu bas. Ye pɛl anɔm, bɔ̈ nhial, ku ja tïŋ ë këc David, ë jam, ë lɛcdu, ke din de piɔ̈ny. Cï man cï wok bɛ̈n ënë, ë miɛt piɔ̈u wën cï wok bɛ̈i. So ke bï wok ënë ke nɔn bï wok Nhialic, bï wok en bɛ̈n piɔ̈ny, au buk bɛ̈n piɔ̈u miɛt ë wän mäthdan cï mat piɛth cï ke bɛ̈i. Din ë piɔ̈ny aye jam. Yen nɔm nhial acï gɔ̈ɔ̈r ë guŋ, ku miɛtkï piɔ̈u. Cï man wën cä wok bɛ̈n, ku ye ɣöl yic nïŋ tɛkdäŋ, nïŋ wën thɛɛr nïŋ raan, nuɛk cï cɔŋ apɛi wun ë kɔc ke cï dac bɛ̈n, nuɛk cï ket, ku nuɛk cï cɔŋ, anuɛk cï dak. Lakin acan en wok tɔ̈ palei, ku zaman ë kuɔk cï gɔl ke piny ë cuɔl, en abï ka kuɔ en acï ke wuɔ̈t bï looi kekë dhil. Acï lueel ë bäkï ku piɔ̈nyku Nhialic, ku mitku piɔ̈ɔ̈th, mitku piɔ̈ɔ̈th arëët, ë kë wën thɛɛr cï yiëk wook, cï wën awunda cien tiam. Awu mat piɛth wën thɛɛr cï ke bɛ̈i, alueel ë kɛ̈tkï ë diɛt, ku miɛtkï piɔ̈ɔ̈th. Cäkï tïŋ, aye Bɛ̈nydït lueel, ku lueel miɛtkï piɔ̈ɔ̈th, ku kɛ̈tkï në diɛt. Yen ë Nhialic raan ë wok kony. Cäkï tïŋ, alueel ë miɛtkï piɔ̈ɔ̈th, ku Nhialic në paannhial, ku ŋot ku duökï nɔm lɛc, acan yen ke Nhialic yen ë wok kony, wo yen ke mɛnh raan kony bï yök, ë mak wën thɛɛr cï ke bï yök. Cäkï tïŋ, ë kë cï Bible cï dak wook. Alueel ë loku ë yenɔm. Alueel loku në yenɔm, në miɔ̈c, në miɔ̈cde, në miɔ̈c, në miɔ̈c kith. Cï man wën cï wok bɛ̈n ë yenɔm, kɔc juëc wën thɛɛr cïk juëc kën gam, de raan cï nhiaar cï gam, de raan cï gam wun. So, ke lɛc ë kënë, ku bɛ̈n ku lɛc cï Nhialic, kɔc cï piɔ̈u miɛt, ku ade ka wën thɛɛr cï gam. So, na cïn mat piɛth cï ke baai wën thɛɛr cï paan akuɔl ënë. Lɛ̈k cï Bible cï däŋ wok ka wun, ë jam yen nɔm nhial, ku lueel ke din de lɛc. Piɔ̈u Nhialic, piɔ̈u bɛ̈n bɛ̈n bɔ̈ nɔm lɛc. Can bï wän määt, bï la tueŋ. Lakin acie yen ëtök, mïth wään ëbɛ̈n cï nyuth ke form 4. Congratulation le kek, ku abï Nhialic në paannhial, abï ke ŋoot ke gɛ̈ɛ̈t keek. Ayic ku ye mïth ke Junub Sudan, wok ë nïm ciɛ̈n käŋ ë wok ke gät, lakin Nhialic në paannhial, aŋäthku, bï ŋɛk bï ya yï tɔ̈k ayök këde kueerde yic. Ago ya gät acan form 4 acïn aa kät kudut, piɛth bï raan gät le tueŋ, lakin in budget, in ke yïn jɔ mim. Cök de diäk alueel në biäk, ye yen Bɛ̈nydït Nhialicda, awär jäŋ. Cäk tïŋ, en aa kär cök de diäk alueel në biäk, ye yen Bɛ̈nydït Nhialicda, awär jäŋ. Cäk tïŋ, ku ye miliŋda, ye miliŋ dïït wär yith kekë dhiëŋ. Acï lueel ku ye miliŋ dïït wär yith kekë dhiëŋ. So të ye wok käkuɔ, të ye wok käk cɔl Nhialic, käkuɔ cï ke yic lim. En ke Nhialicda, en ke Nhialic awär jäŋ, ku yen awär këriëëc ëbɛ̈n. Ayï ke pën raan yïn piny, aye Nhialic në paannhial, aye yïn paannhial. Kë miɔ̈cduɔ̈n cï Nhialic cak, ku lueel bï yiëk yïn, të ciɛk yïn mam, dït go bäk, kë tïŋ Nhialic, abï dɛ thaa bï Nhialic ben en yiëk yïn, en ë miɔ̈cduɔ̈në. Akölë, të cïn bï mak lik akäŋ, kë ye wän mäth wala ye nyan kɛ̈c, kë dït piɔ̈u kuc dhiau. Acan acï them, acï them, lanu në ka cï them ke mak ka cï ke yök. Thani anïn ye lɔ wën gal, lakin pɛl nɔm akëc Nhialic akëc yiëk jaŋ ëbɛ̈n. De raan pɛl nɔm, so yïn raan pɛl nɔm ade däŋ cï Nhialic cï nyɔk yiëk yïn en kën en bï ye leec, en Nhialicda, en miliŋda, en Nhialic awär jäŋ. Cäkï tïŋ acï Bible lueel. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk leec Bɛ̈ny de dɔ̈ɔ̈r, Nhialic de wëi. Yïn ë këriëëc ëbɛ̈n yïn ke looi. Acï pɛl nɔmdu acï lueel ëlë, ka ca bï ŋic ka ba gäm ɛn, ca caar ke gupdï. Kɛ̈i wok paan wën awundu, ke gupde. Cï gupde wok cuɔl, wok ku nɔm wok kɔc ke Nhialic. Cï wok yïn däŋ nɔm lɔc mɔ̈k yic cïn ëtɛ̈ɛ̈n, Baba. Abɛ thiik ke wään ka, gum riääk yic ka Nhialic de wëi. Ku acï bï thök ëköölë, abï la thök tueŋ. Acï Jɔn Gäräŋ Mabiöör guiir ɣɔn. Ee lueel yïn, yïn many nɛ, yïn amär. Ee lueel wek abï kɔc ciëën wek muk, kɔc ciëën ke ɣäkë. Wun, wënde ku wëi thaar tök. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Cuk bɛn leec ëbɛ̈n. yök piɛth, cuk leec, col cï wɔ col. Nïn bɔ̈ ŋiɛn, ë gät cï wɔ cam. Thiëc paan ëwën awën, kuɔn ë Mijak, kek aa col ë kuëny ë Bɛ̈nydït. Miɛt piɔ̈udan cuk bɛ̈ɛ̈i bei ënë, tɔ̈ ye dɔ̈ɔ̈r ë paanë, ku tɔ̈ ye ɣɛɛr ë paanë, ku tɔ̈ ye mën ë paanë. Ku jɔk ke ken yic yïn Bɛ̈nydït. Wän mäth cï thök, wän cï tiam ë thukul yic yïn Bɛ̈nydït. Bï miɔɔc ë pɛl anɔm jɔt, aman ben atuɛŋ yïn Bɛ̈nydït, ke yïn bï ke riëëc ëbɛ̈n, ke yïn aben looi. Mïth kuan ë kɔc gäät, ku paan ë kɔc ɣer, yïn Bɛ̈nydït, ë ke juak cïn ë lɔc looi. Bï mïth akäcken, ku diäärken, ku mïthken, bï ke bɛ̈ɛ̈i nhial, yïn yɔ̈ɔ̈k. Thiëcku wäŋ ëna thiɛɛi, mïth ë la thukul yic, mïth ŋoot ke këc thök, yïn Bɛ̈nydït, ke yïn bï kɔ̈ɔ̈c wekiic, ku ke yïn bï ke nyɔk ë miɔ̈c ë pɛl ënɔm. Ku yïn abï ke miɔɔc raan cïn raan gɛ̈ɛ̈rden, yïn Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, an cï bä luk tɔ̈ɔ̈u, ku yïn abï ke kuɔny. Mïth kuan ë thök thukul, ku lek South Sudan, ku acï ke la yök ë luɔi. Bɛ paanda miɔɔc yic bɛ ke wëu, ku bɛ paanda miɔɔc yic luɔi. Ago nyan ka cï thök, ku wän mäth cï thök, bïk ala yök ë luɔi looi. Yïn thiëcku, yïn Bɛ̈nydït. Kɔc të baai ënë, kɔc tuany kek ë ɣööt yic, ku kɔc tɔ̈u ɣööt ka. Kɔc bï cath ë ɣän wääc yic, yïn Bɛ̈nydït. Yïn thiëëc kɔc ye löŋ ku thiäny piny nɔm, ë gɔl ë kop, ler ë bicip, ler ë bun, ler ë dutuuc, ler wun määt. Ku ŋoot wedhie, tääu wɛ̈ɛ̈tdu, tääu wën, ku tääu wok. Yïn thiëëc wäŋ ëna thiɛɛi kuɛɛr kuan duɔ̈ɔ̈k ke cath buk röt dak ë ɣän wääc yic, yïn bï kuɛɛr kuan na bï kueer nhial, kueer wïc, kueer piny. Kɔc arëët adït yïn, kɔc arëët acä rëët. Wok wedhie, yïn Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r, yïn thiëëc piɔ̈u cï nyan awundu ke gɛm ke wën awundu. Liäp ke ke dɛm dïït wu thiëëc ke. Këŋdɛn bï teem yic yïn Bɛ̈nydït. Go bï yen athïn, kɔc ben cam yïn Bɛ̈nydït, wal ë ɣɛɛr dït. Cï kuan cuk ë bäi, tɔ̈ ke ke ye dɔ̈ɔ̈r ë paan de kërac të ɣöt ënë, abuk ke riɛl dït. Ku yïn buk leec dït ku riɛldu kääc yïn piɔ̈u Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Wädan të paan nhial. Rin guɔ̈p ke ya riɛl. Tɔ̈ ke ciɛɛŋ ku bä, tɔ̈ ke piɔ̈ndu ye looi piny nɔm cït piny nhial. Wɔ miɔɔc ye kut ë buk aa cam. Ku pɔl kërac kɔc cï man ë bɛ̈ny ku duɔ̈k wok pɔl. Wɔ ca thil, ee wɔ luɔ̈ŋ kërac, cieŋ ee kudu, riɛl ee kudu, ŋɔ̈ɔ̈ŋ ee kudu athɛɛr. Amin. Nhialic cɔl wok arëët. Nhialic cɔl wok arëët. Thiëëc Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Nhiëër Nhialic, man jɔŋdït lajik, amin. Amin. Dɔ̈ɔ̈r Kor arëët, ku ka dït atik kë. So, kë bɛ̈n jam ënë, aber kɔ̈k aba kɛ̈k lɛc ku kuɔn tuɔ̈c. Lɛc kek arëët. Acï arëët acï looi arëët ë pïïr. Cï man ë cï looi ëköölë. Ë cï mama dak ka looi ëköölë, cï looi arëët ë pïïr, yen arëët, ago cï tiit mëde. Lɛc arëët arëët. Bï ya kë lɔ.